Sunod rin, makabaligya man sila sa barangay agod nga ang mga beneficiaries sa programa ang hindi na magpadulong sa merkado agod makabakal sang 20 pesos nga kilo kada sang bugas. Kalabanan ang nagabakal sa bugas ang PWD, senior citizen, nagabusong, indigent kag solo parents. Hindi man kinanglan nga magpadulong sa government center para magbayad sa bugas magod nga yara na sa merkado ang cashier nga nagakolekta sang bayad. Ginkalipay man sini ang pagpatuman sa programa kung sinin makabakal sang barato nga bugas ang mga pumuluyo. Ginpasalig man sini nga bag-ong galing ang bugas kag preska nga nagikan sa mga mangunguma sa Bago City, Valladolid, San Enrique kag iban pa nga mga local government unit nga nagaprodukto sang humay. Ginatag man ni Bordeos nga wala nagdugay sa warehouse ang NFA ang bugas nga ganabrigya sang 20 pesos kada kilo. 200 diri sa 220 sa Burgos. Then ang sa aton duha ka market is 50-50 sa Subrey. And then today mayara naman kita nga sa Tagulo 100 sa tatlo ka market. Ang going sa bungangamon nga selling sa market. Okay. Then maybe by Monday, ma-roll out pagit kami sa market before kami manaog sa barangay. Ang kabayan sa paig ni Brenda Bordios, ang Project Development Officer 4 sa Bacolod City Cooperative and Livelihood Development Office. Samtang ubusan naman sa supply, santag 20 pesos kada kilo nga bugas ang isa ka senior citizen nga residente sa Barangay Alihis, Syudad sa Bacolod. Sa interview sa Momo Radyo Bacolod kay Maria Luz, nga managpadulong ini sa Central Market agud kuntani magbakal sang barato nga bugas apang wala na sang supply. Sulo kay Maria Luz, luyag sini nga makabakal bangod luyag niya nga makasave. Magbakali ni sa 10 kilo bangod ang isa nila ka semana nga konsumo ang 5 lamang ka kilo kag kadako ang makinot sini bangod ang usual nila nga mabakal amo ang 50 pesos kada kilo. Mabalik ini sa Lunes aga pa agud nga makabakal sang barato nga bugas. Tako ma'am, iti imagine bala mabakal ka bala ma'am 50, ti na ya 20, ti makasibagid 30 kada. Sa isa kasi mana, mga pilaman ka kilo yung mga limagin. Tatlo man lang kami, puro senior, disabled pang isa. Ang kabahin sa payag ni Maria Luz, ang residente sa Barangay Alihis, Bacolod City, nga magabakal kuntani isang 20 pesos kada kilo nga bugas. Sa iban paginaton sa ring nga babarita patay ang isa ka katapos ang New Purpose Army sa nagluntad nga enkwentro sa tunga sang tropa sang 94th Infantry Battalion sang Philippine Army kag Team 1 sang Remnant sang Central Negros Front 2 sa sitio Bugtangan, Barangay Binabisay, Mabalan City, Negros Occidental. Pasado alas 4 ang takna sang hapon. Sa interview sa Momo Radyo Bacolod kay Colonel Erwin Romel Lamson, natabo ang kwentro kay nas akon kapon sa gapon ko sa rin ang tropa ang sang 94th Infantry Battalion sa Philippine Army ang nagparagam sang focus military operations sang nakasugata ang mainis sa 5 ka Remnant sang Central Negros Front 2 nga nagresulta sa enkwentro. Suro kay Lamson, isa direng napatay kag ginkalala kay alias Gringo na recover M16 rifle kag personal nga kagamitan sang mga rebelde. Gipagbansinig nga mahimo meeting encounter ang natabo gani badasig lamang ang pagbayduan ay isang lupok. Suro diri mahimo nagakumpiyansa ang mga rebelde nga wala ang tropa sa gobyerno bagod sa PNP apang wala ang mainir kay balong nga lain ang team nga gindeploy para sa election kag ang nagpatigayon sang focus military operations. Madasig nga natubod ang napatay bagod may intel component nga nakaupod sa combat group sang militar. Nagapadayon sa pasakaron ang hot pursuit operation sa militar sa lugar. Wala naman sang nasamaran o kon casualty sabay sa tropa sa 94th Infantry Battalion sang Philippine Army. Body count alias Gringo. So team 1 ng CN2 no na with the 1 M16 rifle and personal belongings. Hindi ba naka-specify pero dahil siguro meeting engagement to kaya sandali lang siguro. But the spot report will contain it. Ito initial lang ang ginhatag sa amon. Ang kabahin sa pahig ni Colonel Erwin Lamson o kung Colonel Erwin Romel Lamson, ang Division Public Office o Affairs Office Head sa 3rd Infantry Division sang Philippine Army.
Kag sa katapusan nga balita lokal, patayang 27 anyos ka lalaki nga driver sa motorsiklo sa aksidente nga nagluntad sa Alihis Road, Barangay Alihis, Bacolod City kahapon sang kaagahon. Ang biktima ang residente sa Barangay Handumanan, samtang ang driver naman sang Hilux na salakyan ang 23 anyos kay residente sa Barangay Villamonte. Sa interview sa Radyo Bacolod kay Barangay Kagawad Romel Exanes sa Barangay Handumanan, nalabayan sini ang aksidente kung saan nakita niya ang amay sang biktima nga abyan sini ang nagresponde sa aksidente. Sa Exanes, wala sini naabtan ang bangkay bangod ginhigaman inidala sa punerarya. Sa iya pagpangusisa, iyara sa insakto nga lane ang motorsiklo samtang ang salakyan ang nag-awa sa piyak nga lane. Nabangguan sini ang biktima kung sa diin nagsuhot gid sa idalom sa salakyan kag nag-agom sa mga samahan nga rason sa iyang kamatayon. Bangod sa impact, wasak kakatubang sa salakyan samtang ang motorsiklo ang may dako man nga damage. So ka Exanes ang Alihis Road ang bag-o kag wala pa sang markings ang middle lane, rason nga kung kaisa ini malikawan nga ang salakyan ang nag-aawas diri. Sa karon yara sa paghinakop sa Bacolod Police Station 7 ang divers ang salakyan. Nagpungkuan na kito doon, polisyon ni Bumbugres. Opposite direction. Oo, bumper kito opposite direction. Bali, nag-overlap lang siguro ang sunod sa bystander to. Naglapaw ang pick-up sa kwan, either may ginopertikan siya. Pero so far sa ilang ang ginbungkuan, so far yun na tayo na tapos ang overlay. Ang kabahin sa payag ni Barangay Kagawad Romel Exanes sa Barangay Handumanan, Siyudad ng Bacolod. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 agama kabombo sa amon sa ring pagbalik kibalunta ang pinakuling lakat sang panahon nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center kasubog man ang mga detalye sa mabaliktad national, international kagiban pa pagkatapos kinamang sa Jasmine o kon Arabian Jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa kabulak kalabanan may 5 tubtob-anom kabilog nga oval-shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, sunod sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, bow.
Ang dahon sa alibhon tuman kamapuslanon kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat sa tiyon nga Sa Bombo Radio ginaprangkas. Bacolod Philippines Standard Time 20 minutos ang nakaligad sa takna kada sa isa agama kabomboy bolonta ang pinakuling lakat sang panahon nagikan sa aton sa ringa Bombo Weather Center. May kopod naton si Bombo Saldeforo da Second. Sa aton nga weather update subong nga Sabado, ang ginamonitor nga low pressure area ang ulihingan na siklatan sa 240 kilometers isang Virac, Catanduanes. Samtang padayon naman nga nag-aapekto kag nakatuga sang maulanon nga panahon ang southwest monsoon kun habagat sa nakatungdan nga bahin sa aton nga pungsod. Ang LPA kag hangin habagat naman nagatuga sang maulanon nga panahon sa nasidlangan nga bahin sang central kag southern Luzon, kasubong man sa dako nga bahin sang Visayas kag sa Mindanao. Sa aton nga latest analysis, mahimo nga mangin bagyo ang LPA sa masunod nga mga inadlaw. Hinali nga mangin bagyo, ini ang hingadlan nga awring, ang una nga bagyo subong nga 2025. Gamay naman ang tsansa nga ini ang magalandfall sa diin man nga bahin sa aton nga pungsod, apang sa Baylo. Pabaskogon sini ang hangin habagat nga magatugas ang maulanon nga panahon sa dako nga bahin sa aton nga pungsod. Padayon ang aton nga pahanumdom nga dublihon pa ang paghalong, magpreparar kag mangin alerto sa posibilidad sa mga pagbaha kag landslide. Samtang sa aton naman yatad sa temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod, 25 to 28 degrees Celsius, 5% at sa pagulan. Ang hangin may pasgon nga 11 km per hour, cloudy sa Metro Manila. 24 to 31 degrees Celsius, 0% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 5 km per hour, cloudy. Samtang sa Lawag, 26 to 32 degrees Celsius, 10% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 5 km per hour, cloudy. Kalibo, 26 to 29 degrees Celsius, 45% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 10 km per hour nga may mahinay nga pagulan. Sa Butuan, 23 to 31 degrees Celsius, 0% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 5 km per hour, cloudy. Ang adlaw nagbutlak la 5:25 subong aga ka magatunod. Alas 6:09 karon sa gabi gikan diri sa Bombo Weather Center. Ini si Bombo Saldeforo II, pero sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 22 minutos ang nakaligan sa takna kada sa isa aga kakaron dito na kita sa detalye sa mga balita nasyonal na talana nga magparigayon ang Department of Labor and Employment sa Nationwide Job Fairs sa 49 kamasay sa pungsod sa Hunyo 12 karungan sa pag-obserbar sa Independence Day. Suno sa Dole, hindi pagdubo sa 72,000 kama job vacancies ang sarang nga ma-applyan sa job fairs kung saan hindi pagdubo sa 800 ka mga employers ang nagapakigbahin nagikan sa bahin sa industriya o kung may industriya sa manufacturing, retail, BDO, accommodation, kag financial o kung insurance activities. Ang top vacancies ang ginakipan sa production operators, sales clerks, call center representatives, service crews, kag microfinance officers. Suno kay Dole Bureau of Local Employment Head Assistant Secretary Patri Rawan Jr. nga ila ginaimbitaran ang mga pumuyo nga magpadulong sa online job matching portal ang PhilJobs kung sa din yara ang bakanting mga trabaho kag iban pa nga mga iga-offer sa adlaw sang kahilwayan. Samtang ginanunsyar sa Department of Agriculture nga panubuan sini ang maximum suggested retail price para sa 5% nga broken imported rice sa Hulyo 1 agod nga mas mapanubo pagid ang retail price sang bugas. Ulihi nga ginpanubo ang MSRP sa bugas sang Marso 31 matapos ang serye sang amat-amat nga pagnubo nga nagasugod sa 58 pesos kada kilo sadtong Enero. So kay DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr., ila panubuan ang MSRP sa 43 pesos kada kilo para sa 5% nga broken rice nagikan sa karon nga 45 pesos kada kilo. So sa iya, ang lihok ang makapanubo sa pagid sang retail prices sang bugas sa lokal nga merkado kag nagapangibabaw nga presyo sang iban pa nga sahi sang bugas. Ginkilala ni Education Secretary Sani Angara ang lapses sa implementasyon sa senior high school curriculum sa K-12 program sang Biyernes. Apag-ipag ni Angara nga ang Kongreso lamang
ang magadesisyon kung ini ang dapat padayunon o kung ibasura matapos sa isa ka proposal nga gin-file agon makabalik ang pungsod sa basic education system. Ginmensuran ni Angara ang quantity sa subjects bilang kabahin sa mga problema sa curriculum. So hindi maayo nga mangin kung hindi maayo ang naging implementasyon sang tinekdan nga dekada kag tuman kadamo ang mga subjects kag nakahon masyado ang mga kabataan kag hindi sila makapili sang mga subjects sa apang in-emphasize sang education chief nga ang Kongreso lamang maira sang last words sa mangin kapalaran sang senior high school curriculum. Kag sa tapusan nga balik national nagapreparar ang House Prosecution Team para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte apisar sa mga espekulasyon nga posible hindi na ini madayon. So kay San Juan City Representative Isabel Zamora, nakibot ini matapos batian ang natuloy sa draft resolutions, lakip na ang isa nagikan kay Senator Ronald Bato de la Rosa agoy nga i-dismiss ang impeachment case. So dire ang House prosecutors ang confident nga ang impeachment trial ang matabo kag sila ang nagasunod sa ilang constitutional duty. So sa iya siya ang nagalaom nga iniman ang pagahimuon sang Senado. Dugang pa sini nga wala na sang iban nga duty o konmando ang mga mamalidha kundi magpatigayon sang trial. 26 minutos ang nakaligan sa tak na galas sa isaga. Sa ilo naman kita sa detalye sa Mabarita International. Nagpatuman sang sanctions sa ang administrasyon ni US President Donald Trump sa apat ka mga judges sa International Criminal Court o kon ICC sa wala ginauban nga retaliation na tuoy sa issuance sang tribunal sa isa ka arrest warrant para ka Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu kay isa ka past decision nga bukas ang isa ka kaso na tuoy sa gideligar war crimes sa US troops sa Afghanistan. Gindesignate sang Washington si Sani Bulong ni Bosa sang Uganda, Luz del Carmen Ibanez sa Carranza sang Peru, Reina Adelaide Sophie kag Alipini Ganso sang Benin kag Betty Holler sang Slovenia. Sunod sa isa ka statement nagikan kay US Secretary of State Marco Rubio, nalakip si Alipini sa Ganso sa mga judges nga nag-uyat sang kaso batok kay former President Rodrigo Duterte nga nagapatubang sa karon sa crimes against humanity bagod sa war on drugs sang i-administrasyon siyang nalakip man sa duwa ka mga judges nga giningi sang kampo ni Duterte nga ma-disqualify sa pag-uyat sang kaso. Samtang gikonsidera naman sa ICC ang nasambit katikang kaging pahayag nga ini ang isa ka attempt agod ma-undermine ang independence sa isa ka international jurisdiction o kon international judicial institution nga nagahatag sa paglaom kag hustisya sa milyon ka mga biktima sang unimaginable atrocities. Sa tapusan nga balita international, matapos ang ila break-up, mas nagdala pa ang pag-inaway sa social media sadtong magkalyado sa politika nga sanda US President Donald Trump kag Tesla CEO nga si Elon Musk. Ginapahayag nga nagpamahog si Trump nga pagaut doon ang mga kontrata sang gobyerno sa mga kumpanya sang bilyonaryo nga si Musk. Samtang ginpahayag naman ni Musk nga dapat ma-impeach si Trump nga gintawag sini nga ingrato kag hindi kuntani magadaog sa eleksyon kun hindi bangod sa iya. Nagsugod ang paglasaan o kung paglasanay sang relasyon sang duha sang gin-criticize ni Trump si Musk sa Oval Office. Pagkatapos ang pila ka lamang ka oras nanginlantaran sa publiko ang pag-inaway sa duha sa idatagsa-tagsa ka mga social media platforms. Para sa balita sa negosyo, nagpabutyag sa pagkahangawa ang pila ka labor group sa pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga i-review pa sini ang hagna para sa pagpasaka sa minimum wage sa mga mamumugon. Panindugan ni Attorney Sani Matula sa Federation of Free Workers nga ang hagna nga magapasaka sang 200 pesos sa daily minimum wage ang naglabay na sa madalom nga pagtuon sa mga mamalidha. Nagakahangawa sila nga ipaidalom pa sa review kung sa diin ang Malacanang ang magapangayo pa sa opinion sang wage boards. Panindugan ni Matula nga hindi Court of Appeals ang wage boards nga kinahanglan pa konsultahon sa mga hagna nga napasar na sa Kamara kag Senado. Madumduman nga gipahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro nga lantawon pa ni President Marcos ang economic implications sa ginaduso nga saka sa sweldo. Para sa foreign exchange rates sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ay bayad ng 55 pesos and 62 centavos.
Sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 43 pesos and 36 centavos. Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 11 centavos. Euro ang may baylo nga 63 pesos and 69 centavos. Kagang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 14 pesos and 87 centavos. This foreign exchange update is brought to you by Green Bank Business Banking. Sa balita sa inampang, inikabayan ang mga atleta sa direktiba ni US President Donald Trump nga nagadumini sa mga residente nagikan sa 12 ka mapungsod nga magsulod sa Estados Unidos. Gimpayag sa LA 208 officials nga kumpiyansa sila sa suportado sa administrasyon o konsang administrasyon ang games. Ginperma ni Trump ang proklamasyon bilang kabahin sa immigration crackdown nga gimpayag niya nga kinahanglan o kinahanglanon agud nga maproteksyonan ang pungsod sa mga o terorista kag iban pa nga pagpamahog. Suno ka sa kay LAC o Reynold Hover, importante para sa ila amo nga ginakilala sila sang federal government kag sa gobyerno ang importansya sang Olympics. Ang mapungsod nga apektado sa pinakuliga travel ban amo ang Afghanistan, Myanmar, Chad, Congo Republic, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Somalia, Sudan, kag Yemen. Partially restricted naman ang mataw nagikan sabay sa Burundi, sa Cuba, sa Laos, Sierra Leone, Togo, Turkmenistan, kag Venezuela. Samtang sa balita sa entertainment, nagwa ang report nga nagapreparar na ang anay Taiwanese boy band nga F4 para sa isa ka reunion concert sa tuig 2026. Ngipayag sa The Straits Times kag Taiwan publication nga Mirror Media, nagpasugot ang anay boy band nga maghimo sang reunion concert nga nagamarka sang ila ika-25 nga debut anniversary. Ginapayag man nga ang Taiwan-based recording company nga Be-In Music ang magadihon sang possible comeback. Bilang kabahin sa reunion event, ang F4 ang posible nga mag-tour sa iban nga Asian countries magluwa sa China kag Taiwan. Ang F4 nga nag-debut sa 2001 ang ilang kapananday Jarian, Vic Cho, Ken Chu, kag Vanis Wu. Matapos, naguplanay sa popular nga TV series nga Richard Garden, kaupod ang nagtaliwan nga actress nga si Barbie Sue. Kakaroon sabay sa ato sa nga balitang espesyal, parehas nga naggraduar nga magna cum laude ang identical triplets sa Zamboanga, Sibugaya. Ang tatlo ang ginkilala nga sanay Eva May, Lore May, kag Scienza May o Consenia May. Ang tatlo ang magkaupod nga nagdako kag dungan nga nagkolehiyo sa bahin sa Jose Rizal Memorial State University, Tampilisan Campus. Parehas man ang tatlo nagkuha sa course of Bachelor of Science and Business Administration, Major in Financial Management. At triplets sa masaming teamwork kaya nagaserve ka suporta sa kada isa tubtob nga naggraduar nga palarihas nga magna cum laude. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 33 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga makabombo inyo batian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Morning Edition. Karong adlaw sang Sabado, Hunyo 7, 2025. Kag kami ang inyo mga balita. Bombo Glory Faith El Shario. Taga Corman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa papa na pagpamati para sa number 1 most trusted radio network in Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo kagkaron sabay sa ato sining Bombo News Analysis nga ginpadala sa isa sa mokod yatag parmiti sang Bombo Radio Bacolod, kinigin basa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo 20 pesos nga kilo sang bugas. 20 pesos kada kilo sang bugas. Mga tao na ginuganas, naglinya sa merkado, lamang makadalawat bugas nga barato. Andis pa man inigin patigayon, madamo na ang nagwa agod pagkamalauton. Kay nagapati ang bugas mabaho kag lagom. Ilabi na sa may baluan nga sa NFA ini pagakwaon. Bisan si Vice President Sara sadto ang nagbuhi sang sugilanon. 20 pesos kada kilo nga bugas, hindi para sa tao nga consumption, kundi base ini para sa baboy nga palakanon, ukon bangod nga nagilapit sadto ang eleksyon. Gani ini wala ginpatuman sang tsimpo eleksyon, ginpadayon lang sa karon, bugas nga ginabaligya suli sila panay sayon, bangod bago ini galing, halin sa mangunguma naton. Mahimo nga lain na gidman ang NFA sa karon. Mga bag-o na nga bugas ang sa bodega ginatipon. Gani ini kita anay maghusga kung wala pa. Base ang aton kritisismo sa aton magabiltada. Ang ini nga pauna-una pananawan ang ginpadala ni Arnold Kalima sa Barangay Mansilingan, Bacolod sa
ulo sa nagabalingaso nga agtang dugay-dugay hilanat mauntat kagagod mahawasan ang dahon sa kalibhon lagaon kag pugaon kagamo ang idakdak sa ulo sa limpuduhan naton. Ang alibon o kon Blomia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 37 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 ng aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Sabado, Hunyo 7, tuig 2025.
Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa atin rin ang mga headlines sa balita lokal, arestado din ang lalaki nga may kasong frustrated murder sa drug buy-bust operation nagipatigayon sa Bacolod Police Station 3. Samtang concerned citizen ginhatagan sang cash reward matapos ginreport ang isa ka lalaki nga nagtugas sang gamo sa Banwa sang Tubos. Sa balita national, ginaduso dire sang Zero Waste Advocate nga Eco Waste Coalition ining eco-friendly nga Brigada Eskwela 2025. Nagpanawagan ang grupo sa mga bulutuan nga magpatigayon sang eco-friendly Brigada Eskwela events nga natalana this coming Hunyo 9 tubtob 13 tuig 2025 kung sa diin as much as possible bala mapalayo sa polusyon ining mga estudyante sa pagpatigayon sining Brigada Eskwela. Samtang balita international, ginpayag din US President Donald Trump nga binuang ining si Elon Musk sa tunga gihapon sining ilang break up o kon feud sang iyaman nga anay kaalyado nga bilyonaryo. 41 minutos ang nakaligat sa taknala sa isang aga. Magabiyakit anay sa pilakang importante mga panumdom. Pagbalik sang atong palatuntunan aton pagakwaon mga report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Standby. Humot sa pagtambong sa Santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios. Ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sang hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa.
Nakakadto na bala kamo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa ka sikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story. Philippine Standard Time 45 minutos ang nakaliga sa taknala sa isang agabarikada diri sa atong Latuntunan Bombo Reports, second edition. Katuan nato ng mga report ni Bombo Grace Lynn Lubaton, na lalaki nga may kasong frustrated murder na dakpan sa drug bypass operation sa Bacolod Police Station 3. Kaga sa may banwasang Tuboso, isa ka concerned citizen ginhatagan sang cash reward matapos ginreport ining isa ka lalaki nga nagatugas sang gamot. Bombo Grace, please come in. Nakabaton sa 10,000 cash or 10,000 pesos na cash ang isa ka concerned citizen matapos nga report ang isa ka lalaki nga nagatugas sa alarm and scandal o iskandalo sira sa may banwa sa Tuboso, Bogor, Zaire. Ang ining cash reward na worth 10,000 pesos ang halin sa Tuboso LGU kag sa ilaman na pag-impose every time yara sa mga tao o concerned citizen na nag-report para nga ma-aresto dayon ang mga nagahingong sang gamot yara isang reward. Amo na hambal man ni Mayor-elect Richard Haucoco sang Banwa Santo Boso Bogor Zaire. Ining report sa isa ka concerned citizen nga lalaki Bogor Zaire. Ang resultaman sa pagkadakop sa amuni nga pagtugas ang alarm scandal. Isa ni kalalaki Bogor Zaire kag 12 midnight inisa na takpan sa June 5 sang aton man nga personal sa police station kag ining iya nga kaso nga ginatubang ang paglapas sa Article 155 of Revised Penal Code Alarm and Scandal. So ang mini suspect nga lalaki ang may-ara sang inignan o kung hubog siya o kung nakainom sa makaulubog inim nun amo na nga nagtuga siya sang gamo kag nag-post ini sang panic sa mga tao na present mismo sa preparation sa upcoming fiesta o kung annual town fiesta dira sa may Tuboso. So amo na nga ining isa nga concerned citizen nag-report kag nakakutan ining lalaki itagaan sa cash reward. So dito gusto ko kung magay basta amo ni tabo, tinira ko tayo sa cash. So, dira sa Tuboso, every time nga may ara sang ma-report abi sa mga untoward incidents o kung sa mga nag-aubra sang nagatugas sang gamo, ginahatagan ginadayon sang cash sang PNP Bombo Grace. Basta madampan lang tayo ng goday. I-clarify ka na kung ano lang nga sistema o kung ilang mechanics kung mo na lang niara sa cash reward nga 10,000 pesos. So, bali, kung mag-amo ni, kanami lang kay wala lapot nga makabulig ka na sa inyong kapaswa, meron ka pa sa forma na mabatod. Maraming nga or sikap sa Tuboso pa rin dito po tayo. Nagsapan man yung mga kapulitan. Isakto ginabang Bombo Grace, no? Dasin, dati mayo man nga,
let's say abi tikang no sang PNP, at least ma-involve mabala ining community man na sa pag maintainer man sang peace and order. Although supposedly maskin wala sang cash reward ti matik na mala niya kung may nagaginamo dira ti dapat ano gid man itudlo gid man sa aton makabusa kabuligan tagin man ang aton nga makapulisan kay kita man ang makabintaha no ang public man kung madakpan ining mga nagapanggamo, Bombo Grace. Correct, ina Bombo Kairin. Samtang ay naman sila sa Bacolod, presos ko pong ang isa ka lalaki nga may ara sa previous case nga frustrated murder matapos na madakpan ini siya sang kagapon sa may Turok Sinagong Paraiso, Barangay Barago. Sila sa Bacolod, ini si Andy Alegre alias Kim. Kaya na siya nag-edad sa 34 kag-residente sa Abungan. Kar nakuha sa iya sa Dragay Bus Station sa Bacolod Station Base ang ara sa 3.2 grams nga na positive nakuha ang suspected shabu kag nera sa market value na 21,760 pesos kag 21,760 pesos. So kung mapasayre, sa registration rate, ang ini nga subject person, upos ini nga lalaki nga may ara sa previous case nga frustrated murder. Oo, ti sabay bas pa siya nadakpan no, at least duha dere kumbaga do hitting two birds with one stone man, Bombo Grace no, ining natabo man sa iya. So far Bombo Grace, di kamusta dere ang aton nga mga dalanon, ang aton dere nga sitwasyon sa syudad sa Bacolod nagkagalom naman sa bunga Sabado, Bombo Grace. Subong makita na kamera sa pagutlak sa Macau. Guys, may ara sa fundraise sa may dalatak sa ngayon. Iba niya may lang yung pere sa gulong agapa daan so sagad mo managtakot na agado alangkay sa kami mas gusto na kakapon gapon dali na grabe katangaan dahil sa tawi ng kaya sa puso niya okay na lang masakit ang na ma-exercise kay support niya sa kanyang pagdaw at sa iba yung naka-frustrate wala ko hapon kinera kasi hapon hindi na magayon kung wala ka nag-aulan sabi na aga na lang ka mo ma-exercise o mag-jogging-an kasi hindi ka sa Bacolod ng tawa ng siguro kita o din ka nakalakas naka-tired din sa exercise so tayo kay Bombo Grace, ti insakto man na Bombo Grace no kag mas maayo gid man nga aga kita nag-jogging kiti nagainulan gid man kada hapon bala no over the past days. Nagilapit na lang ini pagbukas ang klase to next week mabrigada eskwela naman ining aton diri nga mga estudyante no kag aton man abi nga mga ginikanan, Bombo Grace. So i-take tagin ni guro ang amo ni nga semana weekend na mga lisubong do medyo matulutawahay pa ang dalan kay ti sa masunod nga mga semana madamo naman ining mga tawo sa downtown sa mga malls kiti mamakal man sa mga school supplies kag makadto sa blutuan for enrollment abi kag brigada eskwela, Bombo Grace. Yes, Bombo. Hi. So basta badasul nga semana expect ang pagka-heavy sa traffic bangod sa pag-abre naman kung sa brigada eskwela sunod na ang pag-abre sa klase o kanda naman nato sa nga mga kapulisan kag ilang nato sa mga organization again yes regarding to the traffic enforcement nato na para sa pag-antay sa mga dalanon makabagita safety sa aton nga mga estudyante kag sa aton nga mga Oo, tika pa makal ka ng school supplies para sa mga estudyante. Wala, pagin mo sa Eric kasi wala pa sa katapos. Ay, ka college kung sa mga high school pa lang niya no ining school year 2024 or 2025 to 2026 magasugod kiti do lately lang yan nag-close no sa klase ning aton nga mga colleges and universities. Yes, last week sila subong sa examination sa
kilala ko. So, diri sa Bacolod, Buenos Aires. So, makapahuay-huay kita. Isa sila kasi na. Amo gani, no? At least makapahuay kita. And amo na no, i-cherish gid sa mga estudyante ining nabilin man nila nga mga tiyempo no sa pag sa ila summer vacation kaya mo balik naman kita sa klase. Same time sa mga ginikanan man Magataglayan sa dugang update man mo Grace sa naghilapit man nga pagbukas ang klase. Thank you gid. Yes, kumagay. Ito ko basic na pagkakasal. And also, ito na sa Education Corporation Philippines. Ito sa radyo. Opo. Madam, maging salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita ka natipon sa patungkol 55 minutos ang nakaligad sa tak na alas 6 sang aga. No, standby naman mga kabombo sa pagpangalagad sa Bombo Network News. Tingin nyo na yung kaupod, si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay apang makitaan pa sa gihapon ang original structures ni. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa masobra 150 anyos isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisar sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kon ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well,
Ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwa. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-7 sa buwan ng Hunyo, taong 2025. Sa ating mga headlines, Philippine Institute of Volcanology and Seismology nagbabala sa posibleng lahar flow sa paligid ng Bulkang Kanlaon matapos ang malakas na mga pagulan dahil sa low pressure area. Si former Congressman Arnolfo Teves Jr. maghahain ng petition for bail sa mga kinakaharap at kinasasangkutan nitong kaso. Kabi-kabilang protesta naman inihahanda laban sa pagkaantala ng impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. At sa ating international news naman, trade talks sa pagitan ng China at United States gaganapin na sa susunod na linggo. Ang United Nations naman nanawagan sa Estados Unidos na iatras na ang sanctions sa 4 na International Criminal Court judges. Sa balitang palakasan, Pinoy boxer na si Yumir Marcial kinalugod ang pagiging undercard na bahagi siya dun sa laban ni Senator Manny Pacquiao sa darating na Hulyo. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Naglabas ngayon ng babala o lahar advisory ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology matapos ang malakas na mga pag-ulang na itala sa paligid ng Bulkang Kanlaon dyan sa Negros Island at ito ay posible umanong magdulot ng cement-like lahar doon sa mga ilog sa southern at southwestern section at slopes ng naturang bulkan. Ayon nga sa ahensya, 45.5 mm na ulan ang naitala sa loob lamang ng 3.5 hours at mas mataas pa ang posibleng pagbuhos na aasahan malapit sa may summit ng bulkan. Iniulat naman ng mga residente ang pag-agos ng lahar sa Buhangin River at Ibid Creek doon sa La Castellana, Negros Occidental. Nagbabala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology na ang mga lahar ay maaaring magbunsod ng pagbaha, pagkabaon ng mga komunidad
at posible mga pagguho sa ilang lugar. Pinapayuhan ang mga lokal na pamahalaan at mga residente sa paligid ng Bulkang Kanlaon na maging alerto at bantayan ang panahon at magpatupad ng preemptive evacuation kung kinakailangan. Samantala, hindi itinanggi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na ito ay naging emosyonal sa ilang mga katanungan ng mga Chinese delegates sa dinaluhan nitong 2025 dialogue na ginanap sa Singapore. Sinabi ng kalihim na bahagya itong nainis ukol sa usapin ng West Philippine Sea kung saan iginiit ng mga delegado ng China na ito ay kanilang pag-aari. Dagdag pa nito na maaari ngayong lamang nanindigan ng Pilipinas kaya tila may pagkabigla ito sa panig ng China. Dahil sa nasabing pahayagaan niya ng kalihim ay nakakuha ito ng simpatya mula sa iba't ibang bansa na ikinagalit naman ng China. Sa kabila ng marami nagsasabi na bakit kayo gumaganito sa bagamat inaagaw yung karagatan natin at dinidestabilize yung ating ekonomiya, na bakit kayo gumaganito, magiging target lang kayo. Gaslighting yun eh. So may damdamin pala na malalim ang ating mga kababayan na disgustado sila sa China. Bahagi yan ang pahayag ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Sa ibang balita muna tayo mga kabombo. Itong Duterte Youth ay nilinaw ang pag-iba ng apelyido ng isa sa kanilang mga nominee ay name recall ang purpose at ang Commission on Elections naman ay gumugulong na raw yung investigasyon para dito. Alamin natin ang kabuuan ng detalye niyan sa ulat ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Jai, piniliwanag ng Duterte Youth Party List na ang umano'y paggamit ng ibang apelyido ng kanilang first nominee na si Drixie Cardema ay para sa name recall. Para naman sa Commission on Elections, gumugulong na ang investigasyon para dito ng Law Department. Dinipensahan ni Ronald Cardema, chairman ng Duterte Youth, ang aligasyong binabato sa kanilang first nominee na si Drixie Cardema na ibang paggamit ng apelyido para sa kanyang Certificate of Nomination and Acceptance para sa 2025 midterm elections. Ayon kasi sa pagsusuri, ang tunay na pangalan umano ng nominee ng Duterte Youth ay Drixie May Suarez at hindi Cardema. Siya kasi ay kapatid ng asawa ni Ronald Cardema. Ibig sabihin, ipag siya nito. Sinabi ni Cardema na ang lahat ng kongresista at senador ay formal na humihiling umano sa Kamara at Senado ng mga political names na nais nilang gamitin sa buong termino nila dahil ang name recall ay mahalaga sa politiko. Para naman sa Commission on Elections, nakatakda ng maglabas ng motu proprio show cause order ang Law Department ng COMELEC laban sa unang nominado ng Duterte Youth dahil umano sa paggamit ng ibang apelyido sa kanyang Certificate of Nomination and Acceptance. Nilinaw naman ni Garcia na hindi nito maapektuhan ang nomination at posibleng proklamasyon ni Drixie dahil wala pang formal na petisyong isinusumite para sa pagkansela ng kanyang nominasyon. Ayon pa kay Garcia, sisiyasatin muna ng poll body ang opisyal na dokumentong isinumite ni Drixie Cardema nang siya ay maghain ng kandidatura para sa 2025 national and local elections, pati na rin ang kanyang mga dating records. Kaugnay niyang pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. So yun ang kanilang depensa at yun ang kanilang sinasabi. So tama po yan, okay naman po yan. Titingnan natin as against doon sa aming form, as against doon sa aming requirement, and at the same time yung mga previous na submission din ng naturang party list o naturang nominee. So yan naman po para nga sa amin ay fact-finding muna, hindi pa naman natin sinasabing meron ng disqualification case o kaya meron ng formal na kaso for an election offense o kung ano pa man. So yan naman po yung gustong gawin ng Law Department namin. So ayaw natin pangunahan muna, ayaw natin i-preempt yung Law Department, and so be it, kung yun ang kanilang depensa, then at least kahit paano ay meron sila na sinasabi na depensa nila kung sa paggamit ng isang family name na maaaring hindi yun ang family name halimbawa ng naturang party list nominee. Matatanda ang pumangalawa ang Duterte Youth sa party list race para sa eleksyon 2025 na nakakuha ng 2.3 milyong boto. Gayunpaman ipinagpaliban ng COMELEC na umuupo bilang National Board of Canvassers ang kanilang proklamasyon dahil sa mga nakabinding na kaso. Mula sa COMELEC Office, Lungsod ng Maynila, para sa Bombo Network News. Bombo Isa Cotoner, nagulat para sa
Bombo Dennis? Yes, oo. Ang nais ko lang malaman, may time frame ba ditong tinitignan ang Commission on Elections, lalo't naiproklama na yung actually halos lahat, including yung bagong henerasyon. So, nag-iisa na lamang itong, although 3 yung upuan nila, pero nag-iisa na lamang ang hindi pa naipoproklama among those party list organizations sa Bombo Isa. May target time ba ang Commission on Elections? Bombo Dennis, ayon kasi kay COMELEC Chairman George Sherwin Garcia, ang lahat naman ng kaso, actually including BH party list na naiproklama na talaga kahapon, ay aasahan na matatapos ito bago mag-June 30. So yung para dito naman sa Duterte Youth Party List, inaasahan natin na mga sa susunod na linggo, ilalabas na nila yung desisyon nila para doon nga sa disqualification na inihain din sa Duterte Youth Party List. So yan din yung aantabayanan natin sa Commission on Elections dahil magiging malaking epekto yan kung halimbawa ba na ma-disqualify o hindi naman ang Duterte Youth Party List, kasi kailangan din natin tignan paano na ngayon i-distribute yung mga seats kung sakaling hindi man sila natuloy na maiproklama. So yan din ang ating aantabayanan, Bombo Dennis, sa Commission on Elections. Pero yung para dito, sa kaso na pagdating sa pag-iiba ng apelyedo, dahil kakasimula nga lang ito na imbestigahan ng COMELEC Law Department, sa ngayon, Bombo Dennis, talagang kumakalap pa sila. Actually, yung pagpapadala ng show cause order ng COMELEC Law Department, Bombo Dennis, bahagi ito ng fact-finding talaga ng Commission on Elections. Kasi, kung matatandaan natin, umangat ito, o napag-usapan ito doon sa social media talaga. Kaya tinitignan muna ng COMELEC Law Department kung lahat ba ng ebidensya o lahat ba talaga ng pagsusuri ay naging tama. At iyon naman ay kanilang kina-counter-check, lalo na doon sa pinasang mga dokumento ni Drixie Cardema. So yan ang ating mga aasahan, Bombo Dennis. Pero as far as the COMELEC is concerned, talagang ang target nila na matapos itong lahat ay sa June 30, Bombo Dennis. Okay, one just last point. Yun bang late proclamation, kagaya ng bagong henerasyon, at ito kung sakasakali, bagamat meron pang mga usapin tungkol doon sa apelyedo na ginagamit, yung doon sa apelyedo ng kanyang o apelyedo ng asawa ng kanyang kapatid. Okay, so ito'y meron bang particular na requirements na personal na magkaroon ng seremonya o panumpaan yung Certificate of Proclamation from the Commission on Elections sa Bombo Isa? Bombo Dennis, ganito, yung nangyari halimbawa na lang, yung nangyari sa bagong henerasyon party list kahapon. So actually, bago pumunta doon yung BH party list talaga, tinawagan naman sila ng COMELEC o Commission Secretary na maaari na nilang kunin ng Certificate of Proclamation. Kasi nga, paglilinaw ni COMELEC Chairman George Sherwin Garcia, ang pinakamahalagang dokumento talaga na dapat matanggap ng isang kandidato o na isang party list ay ang kanyang Certificate of Proclamation. Dahil ito yung ipapasa o ipapakita nila bilang patunay na sila na ang uupo doon sa ating Kamara o House of Representatives. So sa parte ng bagong henerasyon, talagang ibinigay lang sa kanila yung Certificate of Proclamation. Although pagtitiyak ni COMELEC Chairman George Sherwin Garcia, pirmado yun ng lahat ng miyembro ng National Board of Canvassers kahit wala sila doon sa mismong pagbibigay ng Certificate of Proclamation. At ayon nga rin kay Chairman na inoferan din naman nila ang BH party list na kung gusto ba na may parang ceremonial proclamation dahil open naman ito at inaasahan natin yan sa susunod na linggo. So ang COMELEC, ino-offeran nila yung mga napagpaliban ng pagpoproklama kung gusto ba nila na may ceremonial na proclamation, kasi ang pinakamahalaga naman talaga dito, Bombo Dennis, ang dokumento. So yung pagtaas ng kamay, ceremonial na lang yan, at kung gugustuhin naman ng party list ibibigay ito ng COMELEC, hindi nila ito ipagkakait para nga rin talaga ay maramdaman nila yung talagang pagkapanalo doon sa ating 2025 national and local elections, Bombo Dennis. Oo, yun yung moment. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Isa. Mula sa COMELEC Office Lungsod ng Maynila para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo!
Samantala, walang balak ang Kamara na bawiin o umatras sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon yan kay San Juan Representative Isabel Zamora ng House Prosecution Panel. Anya, walang opsyon ng Senado para ibasura ito. Tungkulin nilang dinggin ang kaso batayan sa konstitusyon. Itinakda na sa Hunyo 11 ang pagbasa ng Articles of Impeachment sa Senado sa pangungunayan ni Representative Jervil Luistro. Lahat ng 11 House prosecutors ay dadalo at binatikos din ni Zamora ang draft resolution ni Senator Ronald Bato de la Rosa na layong ibasura agad ang reklamo. Itinanggi rin niya ang pahayag ni Senate President Francis Chis Escudero na sunod-sunuran ng Kamara kay Speaker Martin Romualdez. Nagpasalamat din siya sa Catholic Church sa suporta sa impeachment matapos i-anunsyo ang planong vigil sa labas ng Senado sa susunod na linggo. Kaugnay pa rin yan mga kabombo, iginit naman ni Senator Alan Peter Cayetano na obligadong isagawa ng Senado ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte alinsunod na rin sa konstitusyon. Wala umanong choice ang Senado at hindi pwedeng pagbotohan ang sinasabing saligang batas o ng saligang batas ay dapat magkaroon talaga ng trial. Git nga ni Cayetano, dapat gampanan ng Senado ang tungkulin ito bilang impeachment court. Ang mga senador naman ay magsisilbing hukom o impeachment judges yan sa naturang trial. Bagamat inamin niyang naging komplikado ang timing ng naturang kaso dahil naisampa ito sa kasabay ng pagsisimula ng campaign period para naman sa 2025 midterm elections. Nanindigan siya na kailangan pa rin sundin ng proseso na ipasa ng Kamara doon sa panig ng Senado ang Articles of Impeachment noon pang 5 ng Pebrero ng taong kasalukuyan. Ito namang si former Congressman Arnolfo Teves Jr. posibleng maghain ng petition for bail sa mga kinakaharap at kinasasangkutan nitong kaso. Ang legal counsel ng kongresista ipinagmalaki ang kahandaan upang depensa nito sa pagharap sa korte. Alamin natin ang mga balita dyan sa pag-uulat ni Bobo Grant Hilario. Inihayag ng legal counsel ni dating Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. na posible umano silang mag-ain ng isang petisyon upang hilingin sa korte na payagan nito makapagpiyansa. Bagamat patong-patong ang mga kinakarap ng kaso ng dating kongresista sa iba't ibang mga korte sa bansa, ito'y kanila pa rin ikinukonsidera. Ayon kasi sa kanyang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio na ang paghahain ng petition for bail ay kanilang pag-uusapang gawin bilang hakbang sa kampo ni former Congressman Arnie Teves Jr. Aniyay, hindi malayong gawin nila ito, ngunit agara naman niyang nilinaw na kanila pa muna itong pagpupulungan lalo na sa parte ng legal counsel nito kung saan ipinaliwanag na abogadong si Attorney Topacio na halos kararating lamang ni dating Congressman Arnie Teves Jr. sa Pilipinas buhat nang siya'y mapabalik mula sa bansang Timor-Leste. Kaya't asahan at antabayanan na lamang raw ng publiko kung anong susunod na hakbang ang kanila pang gagawin upang depensa ng dating kongresista kontra mga aligasyon at kinasasangkutan nitong mga kaso. That is a distinct possibility. Yun nga po, pagpupulungan pa namin, as I've said, Mr. Teves has been here for only 6-7 days, but that is in the works po. That is a distinct possibility. Kumbaga, abangan ang susunod na kabanata. Si former Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. ay kumakaharap sa mga kaso may kinalaman sa pagpatay, illegal possession of firearms, illegal possession of explosives at iba pa. Kabilang din dito ang aligasyon sa kanyang pagiging sangkot umano sa pagpaslang kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo noong 2023 kung saan inaakusahan at tinuturo siyang mastermind sa likod ng madugong pagpatay. 2 taon ang nakalilipas. Ngunit sa kabila ng mga patong-patong na mga kasong kinakarap nito, ipinagmalaki naman ng kanyang legal counsel ang kahandaan upang madepensahan ang mga paratang sa dating kongresista. Ayon kasi kay Attorney Ferdinand Topacio na mayroon silang maipapresentang mga ebidensya sa korte sapagkat ilang taon din nila umano itong pinaghandaan. We are ready to defend him. We have been ready for many years. At alam naman po natin ang ebidensya rito, idinepensa naman po natin siya before the preliminary investigation of the Department of Justice lamang, alam naman nating lahat. So
Yun pa rin naman po ang depensa namin. Wala naman pong nababago. The evidence is there. The evidence, they will speak for themselves. At ready naman po kaming gawin yun at ipresenta sa korte when the time comes and as the cases roll on. Nakadakdang humarap si former Negros Oriental Congressman Arnie Teves Jr. sa Regional Trial Court ng Maynila, Branch 51 para sa mga kaso nitong may kinalaman sa murder o pagpatay. Dito, babasahan siya ng sakdal, ngunit isasagawan lamang ang pagdalo niya sa pamamagitan ng online video conference na nauna namang kinumpirma ng National Bureau of Investigation. Mula sa lungsod ng Maynila, Bombo Grant Hilario, nag-uulat. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa mga karagdagan nating balita mga kabombo at sa oras na 17 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga, magkakasaraw ng 3 araw na kilos protesta yung mga progresibong grupo dyan sa harapan ng Senado mula 10 ng Hunyo hanggang 12. Yan ay upang igiit ang agarang pagsisimula ng impeachment trial sa kasong kinakaharap ni Vice President Sara Duterte. Kasama sa kilos protesta ang Akbayan Party List, Tindig Pilipinas, youth and civil society groups at giit nila malinaw ang utos ng konstitusyon na kailangan ng isagawa ang paglilitis at hindi maaari na basta na lamang ibasura ng Senado ang complaint kagaya ng nilalaman ng mga resolusyon na kumakalat sa mga senador upang papirmahan. Binatikos ng Akbayan ang sinasabing tactical delay ng mga kalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ni Vice President Sara Duterte dyan sa panig ng Senado at katulad na lamang ng ilang mambabatas at lalo na yung mga lantad na sumusuporta sa pangalawang Pangulo kung saan ay nagsusulong umano ng resolusyon para agarang ibasura ang kaso kagaya ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Ayon kay Congressman-elect Chel Jokno, ang ganitong mga hakbang ay pagsuway sa tungkuling panagutin ang mga opisyal. Iginigit niya na sui generis ang impeachment at hindi ito saklaw ng regular na mga patakaran ng Kongreso. Pinaratangan itong si Vice President Sara Duterte ng korupsyon, betrayal of public trust at maling paggamit ng nasa 600 million pesos na confidential funds. Tumanggi siya na umatras at sinabing handa siyang lumaban sa paglilitis at sinabi pa niya na handa siya sa isang bloodbath na mangyayari. Kailangan ng 16 na boto mga kabombo dyan sa panig ng Senado para naman mahatulang guilty itong si Vice President Sara Duterte. Sa ngayon, 6 na mga senador ang tiyak na mula sa panig ng yung mga tinatawag na kaalyado nito na 3 ang kulang para naman tuluyan siyang maabsuwelto sa reklamo. Bombo International News. Inanunsyo ni United States President Donald Trump na tuloy na ang trade talks sa pagitan nila ng China. Ang nasabing anunsyo ay matapos ang ginawang pag-uusap ni Trump ng mahigit 1 oras kay Chinese President Xi Jinping. Ayon sa United States President, nagaganapin ang trade talk ng dalawang bansa sa darating na Hunyo 9 doon sa London. Ilan sa mga dadalo ng mga gabinete nito ay sina Treasury Secretary Scott Bessent, Secretary of Commerce Howard Lutnick at United States Trade Representative Ambassador Jamie Son. Magugunitang nagkaroon ng trade war ang Estados Unidos sa China dahil yan sa pagtaas ng mga taripa ng bawat bansa. Sa iba pang balita sa ibayong dagat, nanawagan naman ang United Nations sa Estados Unidos na bawiin na ang sanctions na ipinatupad nito sa 4 na judges ng International Criminal Court. Sinabi ni United Nations Human Rights Chief Volker Turk na ang pag-atake sa mga judges ay tila sumasalungat sa kawalan ng respeto sa rule of law at pantay na proteksyon ng batas. Una nang inanunsyo ni United States Secretary of State Marco Rubio ang sanctions sa International Court judges dahil yan sa illegal na pag
pambatikos sa Israel at Estados Unidos. Isa umano itong kasagutan sa inilabas na warrant of arrest ng International Criminal Court laban sa ilang opisyal ng Israel na pinamumunuan ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ang mga International Court judges ay kinilala kina Solomi Balungi Bosa ng Uganda, Luz Dela Carmen Ibanez Carranza ng Peru, Rain Adelaide Sophie Alapini Ganzo of Benin at Betty Holler ng Slovenia. Dahil dito ay pinasalamatan ni Prime Minister Netanyahu si United States President Donald Trump dahil yan sa paninindigan ng Estados Unidos sa kanila. Karagdagan pa sa atin pong mga balita. Nagtala ang Pilipinas noong Abril ng pagtaas ng bilang ng mga walang trabaho. Ayon nga sa Philippine Statistics Authority, pumalo sa 2.6 na milyong Pilipino ang walang hanap buhay. Ito ay katumbas mga kabombo ng 4.1% o mas mataas na naitala noong buwan ng Marso na mayroon naman na 3.7%. Naitala rin ng Philippine Statistics Authority ang 48.67 milyon na mga Pilipino na may trabaho noong Abril ng kasalukuyang taon pero katumbas yan ng 95.9% na employment rate. Mas mababa rin ito mga kabombo sa naitala noong buwan ng Marso na mayroon lamang 76.1 bahagdan kaugnay po ng naturang mga development mga kabombo at mga Kastar Nation. Abangan ho mamaya ang atin hong panayam sa isang law professor kaugnay ho dito sa kasalukuyang takbo ng impeachment case na hindi pa rin ho makausad dyan sa panig ng Senado at kung ano mga legal issues ang kinakaharap po nito at mga options na maaaring gawin kaugnay po ng naturang issue mga kabombo. Abangan ho yan mamaya. Samantala sa dagdag na mga balita. Ang Trade Union Congress of the Philippines naniniwalang pipirmahan agad ng Pangulo ang panukalang 200 pesos na dagdag sahod sa mga manggagawa. Alamin natin mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang. Naniniwala ang Trade Union Congress of the Philippines o TUCP na walang magiging abere pa at tuloy na nang mapipirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panukalang batas na 200 pesos na dagdag sahod sa mga minimum wage earners. Ayon kay Carlos Uñate, ang legislative officer ng TUCP, na mahalaga na maaprubahan na ito ng Pangulo dahil sa matagal na itong nakabinbin. Naging consistent naman yung ating Pangulo at yung administrasyon na ito na gusto niyang aralin at timbangin yung mga interest na naririto. No? Yung mga ilan sa mga pag-aaral na nagpapakita na ito pong 200 pesos wage increase, hindi lang nito maaahon yung higit 5 milyon natin na mga minimum wage earners mula sa kahirapan, kundi kakarampot lang po ito na portion ng kita ng ating mga negosyante. Kaya sinasabi namin, sino man po ang nagsasabing magkakaroon ng economic na catastrophe, sila lamang po yung mga ayaw mag-share ng portion ng kanilang kita doon po sa kanilang mga manggagawa na yun naman ang lumikha po ng yaman at ng kita na kanilang tinatamasa ngayon. Umas ito na tuluyan nang maipasa ang panukalang batas dahil sa naranasang taas ng mga bilihin kung saan labis na naapektuhan dito ang mga minimum wage earners sa bansa. Kaya inaasahan namin dito sa huling 3 session days ay mabigyan ng special lane na ipasa natin itong legislated wage hike before anything else. Kung ano-ano man po, basta priority, ipasa po yung dagdag sahod. At kapag lumapag po ito sa lamesa po ng Pangulo, wala kami nakikitang rason kung bakit hindi niya dapat pirmahan na maging batas na. Kasi kahit sino naman sa bawat kanto, sa bawat kapitbahay natin, pagtanong ka, kayo ba gusto nyo ng dagdag? 100 man yan o 200 na sweldo. Wala ni isang hindi po dyan. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Sa puntong ito ng ating balitaan, dako muna tayo dyan sa kamera mga kabombo sapagkat magtatapos na yung existence ng Quad Committee na nag-imbestiga sa mga nakalipas na pagkakataon. Kapiling natin ang
chairman o head ng Quad Committee na si Congressman Robert Ace Barbers ng Surigao del Norte 2nd District. Magandang araw po ang aming pagbati. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program, Congressman Ace. Magandang umaga, Bombo Dennis. Magandang umaga po sa ating mga kababayan mula sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao at sa aking mga kababayan, maradaw na buntag, kaninyong tanan. Oo. Ay Congressman, nais po naming maitanong ano pong narating na so far ng TRICOM na nag-iimbestiga doon sa mga fake news, disinformation, lalo na marami din pala dyan sa mga opisyal ng Kamara yung naging biktima ho itong mga fake news. Go ahead po, Congressman. Well, unang-una, Bombo Dennis, no, ang layunin nitong TRICOM, kaya ito po ay inorganisa, ito po ay 3 komite ng ating mababang kapulungan na kung saan ay mag-iimbestiga in aid of legislation. Magpapanukala, magbibigay po kami ng mga panukalang batas para po sa ikabubuti at ikagaganda ng ating mga ng ating bansa, no, sa aspeto ng paggamit nitong ating sinasabing social media na usong-uso sa ngayon. Alam natin na dito sa ating bansa ang dami pong kumalat ng mga kasinungalingan, no? Over the last several years na nagumpisa ito, hindi na po mapigilan yung pagkalat ng mga fake news o yung kasinungalingan online. At medyo lumalampas na po, no, dun sa boundaries ng batas na kung saan minsan personalan na po, no, makakita ka ng mga contents or mga posts sa Facebook o hindi kaya sa ibang social media platforms na mayroong nag-aaway, nagmumurahan. Alam naman po natin, may access ang ating kabataan dito at hindi magandang ehemplo na kanilang nadidinig yung mga pagmumura o makihika nga pagpapakalat ng kasinungalingan. Isa na rin pong source ng information at edukasyon itong social media. Kaya dapat magkaroon po ito ng regulasyon. Yan ang layunin ng TRICOM, no, na aming inorganisa at sa aming nakita, talagang nangangailangan na magkaroon tayo ng isang regulatory framework kung tawagin na Bombo Dennis. At isa sa aming mga ipapanukala ay magkaroon ng nang sinasabing pagdidisiplina, pagpupulis sa lahat po ng social media actors. Ibig sabihin, yung mga gumagamit po ng platform na yan, either sa kanilang negosyo o hindi kaya sa kanilang pagpapahayag ng kanilang mga opinion. No? Hindi naman po ibig sabihin pwede niyong murahin kahit sino o sabihan ng kasinungalingan ang kahit sino dahil nga may freedom of expression. Hindi po absolute yung right na yan. Kahit po sa ating saligang batas ay sinasabing hindi po ito absolute. Lagi nga hong naisasangkalan yung kalayaan sa yung expression, freedom of expression, madalas yan yung nagiging sangkalan. Pero paano ho ba talaga natin marerendahan mismo yung mga social media platforms, Congressman? Dahil syempre, yung individual na tao, meron ho silang, kumbaga, pwede silang habulin. Pero yun mismong platform, kumbaga, yun yung gateway. Yun ho yung daluyan itong mga lumalabas at kumakalat ng mga disinformation, fake news at mga kahalintulad ho nito. Lalo na nung election period, parang bumaha ng mga disinformation, misinformation at fake news, Congressman. Yan ang aming panukala sa TRICOM, no? Mula pa nung umpisa na ito'y aming ginawa at nagkaroon ng mga unang mga pagdinig tungkol dito, ang aming nakita na mukhang wala namang accountability, no, itong mga social media platforms gaya ng TikTok, Facebook, Instagram, and all other existing na social media platforms. So nakita namin na sila'y kumikita rito. Ang Pilipino, ang pinakamalaking market ng Facebook sa buong mundo. 90 million Filipinos have Facebook accounts. So, ito'y pinagkakitaan itong Meta o nung Facebook, no?
Kaya hindi naman pwede na kayo'y kumikita dito at hindi kayo nagbabayad ng buwis dito, number 1. Number 2, gamit na gamit ninyo ang mga Pilipino sa paggamit ng inyong Facebook, pero wala naman kayong pananagutan kung ito'y gagamitin sa isang masamang activity o aktibidades, diba? So, yun ang sinasabi natin na kailangan para magkaroon ng isang matinding regulasyon, yung mga social media platforms niyan, gaya nung nabanggit natin kanina, Meta, Google, TikTok, dapat sila'y kumuha ng prangkisa dito. Nang sa ganon, ay kikita pa ang gobyerno, mariregulate pa natin at madidisiplina natin, malalaman natin kung ano yung kanilang mga liability kung meron man silang pagkakasala. Congressman, kakayanin pa po ba ng sapat na panahon ngayong 19th Congress itong mga inisyatibo ng inyong komite? Pipilitin namin sana na kami makapagpasa ng isang panukalang batas kung ito'y matatapos, kasi ito po ilalagay namin sa aming committee report, although meron na po kaming draft, no? Ngunit kinakailangan pa ng pagdinig sa komite, no? Kung ito hindi naaabot at hindi masicertify as urgent, kinakailangan sa 20th Congress, no? Pagbukas ng 20th Congress sa July, sana matalakay ito at mabigyan ng pansin at diin. Anong sa ganun ay maging batas agad. Okay. Sa ibang issue naman po, Congressman, ano na po yung status ng mga panukalang batas ninyo mula sa mga idinaos na investigasyon ng Quad Committee? Well, yung aming itinulak na mga panukalang batas, yan po lahat ay na-file, no? Kung natatanda mo, nung December of 2024, meron po kaming 32 panukalang batas, no? Na kasama na po mga pag-amyenda ng mga ilang provision sa mga existing nating na mga Republic Acts. Yan po inumpisa na pong dinggin, no, sa mga committee kung saan ito ina-refer. Ito namang aming last hearing to wrap up everything para nang sa ganun magkaroon pa rin po ng pagkakataon na maituloy ito sa susunod na kongreso. No, kung ito po ay may pangangailangan na ituloy, no, hinahanda po din namin itong aming karagdagang committee proposals ayon sa mga naging resulta ng aming mga hearings. Kaya hopefully, no, maging productive pa rin ito at magkaroon din po ng puwang, no, sa susunod na kongreso na maitulak at maaprubahan yung mga panukalang batas na itinulak nitong Quad Committee nito. So may mga personalidad po ba kayong pakakasuhan mula sa mga ipinatawag sa mga nakaraang Quadcom hearings, Congressman? Oh yes, meron. But we will have to first draft yung aming complaint sa ombudsman. Meron po tayong mga ilang personalidad na taong gobyerno na pinag-aaralan po ng legal department ng Kongreso ng mababang kapulungan kung sino-sino ito at ano pong basihan ng aming pag-file ng kaso sa ombudsman. Iba naman po ay panukalang ipalaliman pa yung investigasyon na naumpisahan namin at ibigay sa kamay ng mga eksperto sa investigasyon, no? Gaya ng ating mga miyembro sa PNP o hindi kaya po ay sa NBI under the DOJ. Sila po yung mga experts dyan. Yung sa amin naman po ay only investigation in aid of legislation. Hindi po matatawaran, no, yung sipag at pagod ng Secretariat ng Quadcom sa pagbubuo dito mga panukalang batas na to. Sila po ay nag-overtime, no? Nag-double time at nag-overtime para po ipakita sa ating mga kababayan na hindi po ito pagsasayang ng oras kundi ito pong trabaho ng Quadcom ay meron pong resulta na inaabangan ng ating mga kababayan. Okay, with that, maraming salamat po Congressman Ace at yan ay siguro makakontak pa rin namin kayo sa mga susunod na pagkakataon kapag tuloy na hong nagtapos itong mga proseso dito kung may mga development pa. Maraming salamat po.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Congressman Robert Ace Barbers ng Surigao del Norte, 2nd District. At yan ho, may kinalaman doon sa TRICOM at maging sa Quad Committee na kanila hong ipinupursige yung mga investigasyon dyan sa panig ng Kamara. Dagdagan pa natin ang ating panayam sa umagang ito. Kapiling naman natin sa pagkakataong ito ang isang propesor, isang abogado mula ho dyan sa UP College of Law, si Professor Michael Chiu Jr. At pabatiin muna natin sa Bombo Radio Philippines or nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po ito. And together with me, si Bombo Jaira Hanggayo. Magandang araw po sa inyo, Professor. At kumusta po kayo? Magandang umaga, magandang araw, Bombo Dennis at Bombo Jai. Ako ay mainam naman. It's a good morning this morning and especially fit to talk about this topic. Iyan. Okay. Professor, naniniwala ba kayo na dapat ipagpatuloy itong impeachment trial kahit sabi ng iba ay kinakapos na sa panahon, anuman yung posisyon ng mga mambabatas natin ukol dun sa reklamo, dapat daw umusad, sabi naman ng ilang sektor. Ano ho naman mula sa panig po ninyo bilang isang propesor ng batas? Yes, bilang sa aking personal na view, no, ang aking tinuturay constitutional law, tingin ko ang isang paglilitis o impeachment trial ay dinedemand ng Constitution matapos ma-transmit ang articles of impeachment from the House to the Senate. So ito ay kailangan mangyari, no? Hindi basta dapat na-defeat ang trial. Kasama tayo doon sa mga pumirma doon sa statement, urgent call ng ilang miyembro ng faculty ng UP College of Law to also reiterate this point. Hindi natin naiintindihan yung argumento na wala ng oras. Meron tayong oras. Wala lang oras sa konteksto na matatapos na o malapit na matapos yung 19th Congress, no, mag-end yung term. Pero I think hindi yun balakid sa pagpatuloy ng impeachment trial. Okay. Eto pa, Professor, kumbinsido ba kayo dun sa naging paliwanag? Very vocal naman dito si Senate President Francis Chis Escudero ukol dun sa kinakailangan daw ipagpaliban dahil may mga priority measures na kinakailangan habulin para naman sa 19th Congress. I think 12 na mga panukalang batas yung kanilang inihabol. Kayo ho ba ay kumbinsido dito sa mga paliwanag na ito ng liderato ng Senado? Hindi tayo kumbinsido, although nakikita natin na maaaring maging totoo man na meron ng priority measures na kailangang ipas, no? Pero sa atin, hindi siya napipigilan ng pag-hold ng impeachment trial, no? Probably it will just mean na mas dodoble yung trabaho, dapat mag-double time ang ating mga senators, pero hindi siya hadlang na magkaroon ng pareho. Unang-una, yung rules mismo ng Senado on impeachment say na ang trial ay i-hold alas 2, simula sa alas 2 ng hapon onwards, no? So meron tayong panahon sa umaga, panahon sa ilang araw na magpasa ng measures na ito at mag-hold ng trial sa hapon. So in other words, example lang yan nung mga paraan na pwede nating gamitin para magawa pareho. Pero even then, sabi din sa sariling rules ay isususpend yung legislative consideration of legislative measures when there is an impeachment trial kasi that takes precedence. At naiintindihan natin bakit yun. Kasi ito ay very special mechanism, kaisa-isang mekanismo na nilagay sa ating konstitusyon to hold the highest officials of the land accountable for whatever constitutional violations, culpable violation, or betrayal of public trust may have happened. So it does take precedence. But again, to your point, Bombo Dennis, no, hindi hadlang, parehong pwedeng mangyari yan.
Okay, pero may mga nangangamba, Professor, dun sa posible raw na constitutional crisis. Well, hindi natin hinahangad dito. Kaya lang, sabi ng kahit ng mga framer ng ating saligang batas, ay talagang magkakaproblema kapag ipinagpilitan yung kagaya ng resolusyon na umiikot dyan sa Senado. Sa tingin ho ninyo, ay lantad ba tayo sa constitutional crisis dito sa usapin ng impeachment ni Vice President Sara Duterte? Siguro lalapit tayo doon sa sitwasyon ng crisis o constitutional crisis kapag hindi naglitis at all, no? So, meron naman tayong mga mekanismo para masagot yung mga ilang katanungan na legal tungkol sa kung maaari bang ituloy o mag-crossover, for example, ang impeachment trial. Kasi kung may legal standard sa Constitution, the violation of those legal standards can be raised before the Supreme Court. So in that sense, ina-anticipate ng sistema natin na may ganitong mga issues, and therefore we need not necessarily have a constitutional crisis kung meron namang pamamaraan na resolbahin ang mga conflict na ito. The other question though is, yun nga, no? So even if kung hindi magamit yan in time, or whether within June or after June, ay hindi mag-hold ng trial at all, posible tayong dumating sa panahon, I don't know to call it a crisis or not, na yung taong bayan ay makikita niya na hindi nire-respeto ang ating constitution. So we know naman in past impeachment proceedings, kapag natetest yung patience, no, pag nakikita ng taong bayan yung injustice, they take action, whether that means through the courts or in a previous impeachment proceeding in the streets. Okay. Professor, may mga katanungan din po ang aking katandem dito, si Bombo Jaira Hangayo. Bombo Jai, with your questions to Professor. Okay, yes, Bombo Dennis. Professor, ano po yung magiging epekto sa sistema ng checks and balances kung agad na i-dismiss itong kaso ng impeachment ni Vice President Sara Duterte? Right. Maapektuhan ang checks and balances, effectively walang check at walang balance kapag dinismiss yan, no? Kasi kaya nga siya nilagay sa kamay ng Senado, kasi yung disenyo natin ay makapangyarihan ang mga departamento sa sarili nilang domain, sa sarili nilang functions, pero hindi absolute. Merong mekanismo na nai-check yung kanilang powers through many things, including impeachment, no? So kapag ito, sabi nga natin kanina, ito lang yung pamamaraan, hindi natin natatanggal ang mga impeachable officers through any other way but impeachment. So kung hindi ito hindi mag-hold ng trial, walang check at all. Pwede pala na kahit may paglabag ka sa konstitusyon or meron kang na-commit mo yung any of it, i-delay lang ng i-delay yung trial mo, or hindi mag-hold at all, at parang walang impeachment na nangyari at all, no? So that to me is a really dangerous proposition, kasi in the future pwedeng gawing ulit ito ng Senado kung papalampasin natin. Okay. So sa tingin niyo po ba, Professor, may epekto ba itong impeachment handling sa posibleng pagbabago sa Senate leadership? Hindi ko masabi yan, no? It's one possibility, kaya naririnig natin kung kaya actually merong ganitong delay kasi may mga votes na kailangan i-keep. Pero bilang profesor ng batas, hindi ko masasabi yung political side of it. Siguro like any other citizen, nahuhula-hulaan natin baka ito yung nangyayari in the background. Maraming salamat po, Professor, sa mga butil ng impormasyon na ibahagi po ninyo sa ating mga taga-subaybay ngayong araw sa Bombo Radio Philippines, and of course sa iba't ibang platform kung saan ho tayo sumasahimpapawid sa mga pagkakataong ito. Thank you so much, Professor. Maraming salamat. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang isang profesor ng batas
Siya ho ay law professor mula dyan sa University of the Philippines, si Professor Michael T. Chiu Jr. ang atin hong na-interview dito sa Bombo Network News. Bombo Police Report. Mga kabombo, may mga hakbang nang ginagawa ang lokal na pamahalaan at mga otoridad dyan sa lalawigan ng Pangasinan kaugnay doon sa mga palutang-lutang na droga na namataan nitong mga nakalipas na araw. At posible na may iba pa nakahalintulad ho itong limpak-limpak na ipinagbabawal na gamot. May balita ang Bombo Radio Dagupan. Patuloy ang pakikipag-ugnayan sa mga coastal barangays maging sa mga mangingisda ng Intelligence Section ng Philippine Enforcement Group sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ay matapos makarecover ng 7 sako ng hinihinalang illegal na droga na palutang-lutang sa mga baybayi sa kanlurang bahagi ng lalawigan. Ayon kay Police Captain Roel Isit, ang chief ng nasabing tanggapan, matagumpay ang hanay ng pulisya, PDEA, PH Navy at iba pang government unit sa pag-recover ng nasabing illegal na droga. Subalit, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang coastal monitoring lalo na't naniniwala silang may mga mare-recover pa sa susunod na mga araw. Ayon ni Isit, mas lalo nilang pinaiigting ang pakikipag-usap sa mga residente upang makapagbigay ng tama at napapanahong mga impormasyon. Nakikipag-coordinate din sila sa mga Sea Force kung may naoobserbahan na illegal na mga aktibidad sa mga baybayin. Gayon din ang koordinasyon sa mga karatig lalawigan upang masawata ang mga ganitong uri ng gawain. Pinaigting din natin yung ating pagkikipag-usap, yung ating Barangay Information Networks monitoring and recruitment para sa ganun makapagbigay information, accurate and timely information yung ating mga fisher folks. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, ito si Bombo Justin Ramos nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Doon naman sa bahagi ng Central Visayas, itong mga lugar na posibleng pinagtataguan ng mga online scammers, ito'y binabantayan na ng National Bureau of Investigation Region 7. May mga detalye dyan ng Bombo Radio Cebu. Mahigpit ng binabantayan ng National Bureau of Investigation, Central Visayas ang mga lugar kung saan maaaring nagtatago ang mga online scammers. Ito ang sinabi ni Attorney Renan Oliva, ang Regional Director ng NBI 7, na patuloy na iimbestigahan ang tanggapan ng mga posibleng lokasyon ng mga individual na patuloy pa rin nang bibiktima sa pamamagitan ng online platforms. Ito ay alinsunod sa kamakailang pagsalakay sa isang scam hub sa Lapu-Lapu City na kinasasangkutan ng 29 na Pilipino at 2 Taiwanese nationals. Paliwanag pa nito, ang kanilang pagsugpo sa mga illegal na aktibidad ng Pogo sa bansa ay naaayon sa kautusan ng Pangulo kung saan ang mga naturang aktibidad ay lumipat mula sa mga lungsod patungo sa mga provincial areas, mula sa mga gusali patungo sa mga residential area. Kaya mas tinutukan at nagpapatuloy ang kanilang investigasyon. Mag-iisang taon na ang modus na nadiskubre ang scam hub sa Lapu-Lapu kung saan mayroong aktibidad na pangluloko sa mga dayuhan at Filipino sa pamamagitan ng online deals na kinabibilangan ng paggamit ng mga peking profile account at mga peking social media account na nagpapanggap ng mga lehitimong online shop. Kabilang dito ang pagdedeposito ng mga malalaking halaga ng pera kapalit ng mga produkto, ngunit walang lumalabas ng mga produkto. At titignan din nila kung konektado ba ito sa mga iba pang scam hub na na-raid sa Cebu City. Kaugnay nito, hinimok ng opisyal ang publiko na iulat ang mga kahina-hinalang aktibidad o trabaho na nag-aalok ng mga illegal na pamamaraan sa opisina. We urge the public to be circumspect of transactions being done online. If you are suspicious of any online transaction, you can go to our office or any other government offices for assistance, verifying if the said transaction is legitimate or not. If there are activities in your respective areas that you suspect to be engaged in online scamming activities, Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, itong si Kabataan Party List Congressman Manuel ay nananawagan na patuloy na kalampagin ng Senado na simulan na yung impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. May nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Iloilo.
Ipinahayag ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel na sinusuportahan niya ang lahat ng hakbang upang mapanawagan sa Senado na simula na ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Manuel na handa siyang sumuporta kung may magdadala ng usapin sa Korte Suprema sakaling tanggihan ng Senado ang impeachment case nang walang isinagawang trial. Ayon kay Manuel, makatutulong din kung mayroong liham ng petisyon na ihaharap sa mga senador o kahit mga kilos protesta at vigil ng mga kabataan upang igiit ang pagsisimula ng paglilitis. Binanggit din ng kongresista na may ilang senador na tila nagbibingi-bingihan at nakakalimot sa kanilang sinumpaang tungkulin na bukod sa paggawa ng batas, bahagi rin ng kanilang papel ang maging hukom sa impeachment trial. Bilang tugon naman kay Senate President Cheese Escudero na nagsabing inabot din ng mahigit 2 buwan ang pagkakaantala sa Kamara sa impeachment complaint, hinamon ni Manuel na pangalanan ng Senate President kung sino-sino ang mga kongresistang tinutukoy nito. Dagdag pa ni Manuel, kahit pahuling sumuporta ang House Majority sa impeachment complaint, hindi ito dapat gawing dahilan ng Senado para antalahin ang trial dahil may obligasyon pa rin sila sa sambayanang Pilipino. Hanggat hindi categorically ay tinitigil ng Senado, naniniwala ako na may pag-asa basta tuloy-tuloy ang pangangalampag ng ating mga kababayan. Patuloy nating sinisingil ang Senado na gawin ang kanilang trabaho. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Itong nangyaring power crisis sa Siquijor, tinawag na economic sabotage. May mga detalye dyan ang Star FM Cebu. Tinawag ngayon ni Governor J.K. Villa na economic sabotage ang nangyaring power crisis sa lalawigan ng Siquijor na nakaapekto sa mga negosyo at nakagambala sa lifeline services. Punto pa ni Villa na ang ilang mga lugar ay tumatanggap lamang ng halos 2 oras na kuryente kada araw na isang seryosong banta sa ekonomiya. Anya, gumawa na sila ng mga hakbang upang matugunan ang power crisis at maprotektahan ang mga pangunahing sektor tulad ng turismo. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Siquijor Board Member Braille Dia Tumarong Cuyo, ibinahagi nito na nakaranas sila ng serye ng power outages matapos ang May 2025 elections. Tinawag pa niyang worst year ang nangyari ngayon sa lalawigan at maswerte na lang umano kung merong kuryente sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Umaasa pa si Board Member Dia na sa pamamagitan ng Star FM ay maipaabot kina Senator Mark Villar at Senator-elect Camille Villar ang kanilang panawagan na tulong para sa agarang aksyon sa kinakaharap na problema ng lalawigan. May impormasyon kasi umano sila na ang Siquijor Power Corporation o SIPCOR ay pagmamay-ari ng pamilya Villar. Samantala, pagtitiyak pa nito sa mga Siquijodnon na gumawa ng decisive decision-making ang konseho sa paglalaan at paggamit ng pondo kasunod ng pagdeklara ng state of calamity at para hindi na pahabain pa ang paghihirap. In behalf of the Siquijodnons and of course the PLGU Siquijor, we would like to express our heartfelt thanks to Star FM Cebu through DJ Sophie for giving us the opportunity to be here, hoping that the SIPCOR president and of course, through the help of Senator Mark Villar and Senator-elect Camille Villar, will make an immediate action to address the power crisis that is happening in the province of Siquijor. You, as the public servants also in the entire Philippines, we are hoping for your immediate action assistance regarding this matter po. Hopefully po, yung SIPCOR will bring new machines and we will not settle for these old units, for these old machines. We Siquijodnons deserve better services. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang balita, yung pagtaas ng mga kaso ng human immunodeficiency virus sa Aklan, ikinababahala na rin ng Provincial Health Office sa naturang lugar. May balita ang Bombo Radio Kalibo.
Umapila ang Aklan Provincial Health Office sa mga kabataan na nagkaroon ng multiple sex partner na magpatest ng HIV o Human Immunodeficiency Virus matapos na nakatala ng 30 bagong kaso ang tanggapan mula buwan ng Enero hanggang buwan ng Marso ng kasalukuyang taon. Ayon kay J. Lawrence Junicio, Nurse 3 ng PHO Aklan, nasa pang-apat na pwesto ang lalawigan sa buong Western Visayas na may pinakamaraming naitalang kaso ng HIV. Mula 1999 anya na unang nakatala ng kaso ang Aklan ay umabot na ito sa kasalukuyang bilang na 745 kung saan 99% sa nasabing kaso ay mula sa men having sex with men kung kaya't naging high risk ang mga ito sa HIV. Dagdag pa ni Junicio na walang dapat na ikabahala ang mga gustong magpatest dahil ito ay libreng isinasagawa sa mga testing facilities sa Aklan Provincial Hospital, RHU New Washington, Malay at sa isla ng Boracay gayon din na magiging confidential ang kanilang identity. Ang kaso ng HIV ay itinuturing na ngayong public concern dahil sa tumataas na bilang nito at wala pang naimbentong gamot para dito. Ngunit maaari niyang maagapan at madugtungan ang buhay ng mga individual living with HIV sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng antiretroviral o ARV drugs. Sa kabuang datos mula sa Department of Health, ang bansa ay nakatala ng nasa 500% na pagtaas ng HIV cases mula noong 2015 hanggang 2024. As of March 2025, ang probinsya ng Aklan po ay nakatala ng 745 cases of HIV based po yan sa ating Department of Health na reports. The province of Aklan ranks 4th dito sa Western Visayas, and most of our cases are from men having sex with men. Most of the ages affected are from 25 to 34 years old with 3,108 cases, followed by 15 to 24 years old with 1,852 cases. Si J. Lawrence Junicio, Nurse 3 ng PHO Aklan sa kanyang naging payag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, naitala mga kabombo ang katumbas ng isang US dollar, 55 pesos and 62 centavos, Hong Kong dollar, 7 pesos and 11 centavos, Singaporean dollar, 43 pesos and 36 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal ay 14 pesos and 87 centavos at ang Euro ay 63 pesos and 69 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Manatiling updated sa mga balita at impormasyon, maaaring tutukan ang mga kaganapan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa mga lugar sa ating bansa, mga kabombo, masusubaybayan ang Bombo Radio Philippines News and Updates sa pamamagitan ng ating mga himpilan ng Bombo Radio Philippines at syempre ang ating music station ng Star FM. Diyan sa bahagi po ng Davao Region, nariyan ang Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Sa bahagi naman ng Northern Mindanao, nariyan po ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Sa Soc Sargent Region, Bombo Radio Jansan. At sa bahagi ng South Cotabato, Coronadal at Sultan Kudarat, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Sa ating mga listeners and viewers sa Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood na ang Bombo Radyo Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, masusubaybayan din ang ating news, music and entertainment station, ang Star FM Zamboanga. Sa mga nasa Zamboanga del Norte naman, nariyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation in this time of crisis, conflict,
and confusion. Let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 5 minutos ang nakaligad sa takna, alas 8 sa aga. May aga surat sa Bacolod Negros Occidental, nagapalag na palatuntunan ng bombohan ay big time. Sa karon nga daw sang Sabado Petsa 7 kita sa bulan sang Hunyo, tuig 2025. Ay kapadyalagad bombo pon sa Espinoto, tuig kita alas 10 ang takna sa aga. Sa pagkatulong sa kapagpatpat sa pila ka badalagkuan nga babarita, balita lokal, balita nasyonal, balita sa lasang pungsod, pila ka badalagkuan nga babarita sa patag sinampang kag sa artista. Sa pagkitapag-optan man sa buko sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Aton sa nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers, nga maghatag man sa pila ka badalagkuan nga babarita ka impormasyon. Mga sanaaw na ang palibot sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ang antad sa temperatura diri sa aton ara sa 25 to 28 degrees Celsius. 5% ang tsansa sa pag-ulan. Kag of course, diri na kita no sa diri sa bahin sa southeast monsoon o kon hangin habagat. 6 minutos sa kaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Ang hangin habagat amo ining nagadala sa pila ka mapag-ulan. Karon diri sa pila ka lugar sa ilabinigid no sa tion sang kahaponanon. Grabe, no? Hindi naging malipat, no? Ang aton sa kalangitan, no? Kambal gani sa mga katigulangan naton, no? Hindi malipat nga tinagahibi, ang aton sa kalangitan sa tion sang hapon. Sige, speaking sang pag-ulan, no? Bauti pila naman ka malugar. Diri sa syudad sa Bacolod ang na sulob sang tubig baha. So, dira sa bay sa reclamation area sa Pope John Paul II Tower, maayo lang kayo ay nagsulod sa Kwansang Mall, ano? Sa sulod gisang mall, ang baha. Pero kung naglawig, pag ito sa 5 ka oras ang ulan, mga 2 lang to ka oras mo. No? Pag ulan, kung naglawig pa yung 5 ka oras, sulob ang SM to mo. Amo gini pagsilingta nga malangoy-langoy ang mga kagamitan to kabaligya sa SM mo. Ay, nako. Di na nung update na sa Bahinsang Almana Corporation.
Padasig-dasigan yung manadangin nyo pag obra da na no kay no obra ka mo ya kung saan ula ko mo pisananda. O mo paning amo ning kontraktor to nga nagakwan no nagabaligya sang Balanyos. Ang Balanyos balato perti pakakahang nga daw laban pakatumbal. Ang ila Balanyos. Yo, dire may kwan pag isa ka obra pag igili sila sang drainage daw. Inano na nga dugay-dugay aw ti ano ang rason? Ini pamangkot malang na. No, so tingato na sa reda kaya rin nata sa rainy season sang una nga malawig ang tigilinit tuwa yung nabira-biraha obra da. So subong pa yung panyempo yung makabanan nga ako din to yung grabe na ang pagtupa sa ulan daw mo pa to yung pangalkal ta sa madrinis. O de, no, sino ang naganto subong pumuruyo. O ti ariho sa country homes to kahapon na sulob man ang mabalay to. Pagod man sa sining patukod ra nga isa ka dako man nga korporasyon ang Rockwell no nga kung sa diente bisan drines ni makakayo o ari man tukod ka mo sa negosyo na pangalkal ka mo duta da ni alagyan sa tubig sa tion sa magulan way ka mo ga butang ti tapos ang tawo yung maperwisyo Japon o perwisyo Japon ang halit sa tawo sa mo nang problema sa aton ti isa sa mga developer dira. No, ano other than Councilor Vladimir Gonzales? Ang country homes no si Councilor man di ang kwan, no, ang developer sang country homes subdivision dira sa area sa Braga Estepania. Tapos sa iya payaw ang isa sa mga i-develop naman nga siyang kontraktor, no, na ang tubig ya dito nag-alalyak-spiyak. So sinatawan nyo lang sitwasyon sa Balayho. Ay nano ini may sabat di karon na no si Councilor Vladimir Gonzales as initial do ginatudlo niya ni sa City Engineer's Office ang ining nasambit iya makabanan nga problema karon sang drainage dira sa bahin sang in between sa Rockwell Corporation kag sa Country Home pangamiuon talang hindi naman magulan karon na munik damol kakulol ba anto sang langit mo dulom-dulom sus igo magtupang ulan sus do ginabasya lang daw ay untat mo kamusta diring iban nga malugar de ang Libertad Market ang aton siring Central Market ang Barangay 4 nga ginabaha man so daw na anad na lang kunong tawo nya why na kami subong nagaka kwan sina bumupon why na kami subong nagaka no gani no nagaka mag-uhan di na nabag-o no sa amon ang mga pagbaha na anad na kami sige lang kaya daw may mga solusyon amo pa ng isa sa mga gusto naton itakol labuton tan DPWH or ang aton nga City Engineer's Office sa area blad sa Barangay 4 to may ara na da area no ang kuan mo no nga may nagadalo man ang tubig baha no sa tion nga magtupa ang madamol sining ulan no dira na da no sa area sinin di makabanan sang Barangay 4 no diri sa may syudad sang Bacolod ang pamangkot tagani no sino naman ang aton nga suktonda sino ang suktonta no sa sining mga pagbinaha no dira karon iya makabanan sa area sang Barangay 4 no so bag-o ang drainage da no imagine so naga-ara to lihog kublato no amo nga sitwasyon da no sa pagbaha tinigad nga nakuha naton nga video kwani no sang nagtupa mato ang madamol nga ulan so kahapon amo Japon ang ila sini nga na-experiencehan dira so sige lang no may ara subong bag-o nga set sa officials naton no kag iniway maginig na pabayan no ang mapagbaha kay ang nami la di gari sa Bacolod no kay kun magluntad ang pagbaha no madasig bala ang pag-subside no so hindi lang gid sila nga madugay ti araw ang Barangay 4 nga sitwasyon no imagine to lapit na sa tuhod mo ang baha ang auto kasalo mo ako di ko mairisgo ng auto ko da man no nga kuan ko da no iubog ko no ang salakyan ko sa mga kadalom mangita taliway kag palagyan lawig na da ti sang una no pagtukod na to sa isa ka lodging house na nagreklamo na ang mapumuluyo
no, sa may barangay 4 nga ang tubig galing to sila diri gabuslog. Sa barangay 4 gikayo na ng dalan, ginbutangan sang drainage, pero amo man Japon. Di anong problema man? Di bot silingon, why gid gali solusyon na matabo da? Sige, no? So ginamisyon nato nina. Kay makitaan tam lang ini mga problema sa tion nga magtupa ang maramol nga ulan. Ang City Engineers Office naton at the same time, no? Ang aton sila nga DPWH o Department of Public Works and Highways nga ginabansagan magani sang iban nga damo project wala human. 12 minutos sa kaligad sa takna kalas 8 sa aga. Ano pa ginawa balita naton mga balita nasyonal? Diri sa aton sila pagpalagad bauti ang mga UP professors, no? Nagakuan gid nagapanawagan, no? Nga dapat madayon gid, no? Ang ining pagpatigayon sa pag-convince ng Senado kagang impeachment trial against sa Vice Presidente. No? So sa kay Vice President Sara Duterte Carpio kay nakitaan karon sa mga senador nga daw ganot katama, no? Tig-a nga mapapasar o kag mapadayon ang impeachment trial, especially ining debate sa 19th Congress padulong sa Didri Makabaran sa bahin sang 20th Congress. Ang iban diri luwas sa mga UP professors na tonto, no? May mga iban madri grupo sang kwan, no? Sang mga senator elect, no? Ining na ilihir, no? Nga mga senators, no? Kay daw atat man sila, ang isa diya daw nagapakwan, no? Ano ganing term sila? Daw pa discuss nga daw ay kabalo. Nga way gali matalakay sa bahin sang kwan, way gali maka-convene, no? Ang Senado sitting as impeachment court, no? Pero daw nahambal niya man lang ina sang nagdaog siya. Sang way siya nagdaog nga nagapangampanya, sa way masagambal. Kay man ginabantayan man lang to sila sang tawo mo. Kung sige man lang to sila kwan, sige man lang to sila nang wakal sang nagapapili pa sila sang kampanya pa to. Ambot lang ko din sila pinulot. Daw mga ginpang stipliran man ang bibig nyo sang una, no? Anay subong perti ka mo kapisan, no? Interviewon ka mo sa nagganlain nga mga outlets, no? Pisan ka mo maghambal ka daw, sisinon ako mo maghambal. Okay, nagdaog na mo. Tani sang una, ginasagad yun na duso dang Senado, no? Ginatokbol yun na ang liderato ni Senate President Francis Escudero. Kasi nga iti convene na kamuda, no? Sige presko ni Chis Escudero, ay makamugo sabat. Way man kamo nagakomento, kaman tinadlo, kamo natahap kamo. Ti survey lang sa liganyo. Iban to hulog man sa survey to. Ti amo nang pamangkot nga asang time, kay do hindi makamubulag, do hindi makamubungol, no? Pero na kaday Soto, kaday Lacson, ti Kiko hipos man niya subungaw. No, si Bamakino do hipos man niya. Ti nga kamo atat na atat kamo. Ti nga sa una way kamo sagad ka duso sa Senado ay bisan recess pwede kamo di ka convene. Nagsagay man kamo ipos-ipos kay bati natahap kamo. Anay subong interviewon kamo bisan di lang kamo interviewon ang gwa sa baba niyo ya. Ti sige day non tagid, no? Kay ti mabailar kita karon sa ato konstitusyon. Sa impeachment. Ang impeachment kini mga kabaran kabalaw nagikita sang proseso sini, hindi na judicial process, no? Nga sining kun found guilty to saya, no? Ma-consider yun, no? Dutlan sa kaso, no? Administratibo kag kriminal. Impeachment isa ini ka pamagi para pahalinon naton ay isa ka sitting official kon mapamatud-an naton nga ti ini siya indeed, no? Ang nakasala. No? Ini siya indeed may baylasyon sa aton sila konstitusyon. Okay, so far sa nabalaan ta, tikon basihan ta articles of impeachment, no? Culpable violation of the Constitution, kag betrayal of public trust. No? Ang ginaaligar, nga hindi kuno husto. Nga gasto,
sang confidential fund kag kwan ng intelligence funds, no, sang office of vice president. Kag ang isa, no, kag nalantaw taman ang ining pagtaidor, no, sa aton sa kasugan, ang paghatag niya bisang pronouncement o statement nga kung lantaw naton hindi magtuya gani gidya siling isagi ka seryoso kay daw sugpon man to sa pamangkot sa iya, no, kag tiyang balon nga may threat sa kabuhi sa presidente, may threat sa kabuhi sa first lady, may threat sa kabuhi sang house speaker. Daw natingala kita subunga nga daw ka vocal na sa inyo. Muna bala, no? Hindi ka mo magbukhang bibing bulagda, no? Pebrero 5 pa lang ang articles of impeachment ara na sa Senado, sa pungsod Pilipinas. Ano mga kayo natabuan nga nag-recess, no? Pwede makrotala kayon, pero nagahambal man sa Escudero, no? Nga hindi kita sinidiya makakonvene. Kaya majority sa mga senators diri, mapare-elect. Paano ta na sila persahon nga mag-duty diri instead nga mangampanya sila? Kagari sila magapungko diri sa impeachment court. Another, no? Ang mga UP professors, ako na mula niho, mambal ko na sa mga taga UP professors, no? Kita, rin kita always, no? Sa balanse, sila nga komentaryo, di ba? No? Mambal tala tiya, ariglahan nyo na lang na ng inyo, no? Kay kita nyo sa Escudero, dugay-dugay mapiko na, no? Kaya hambal mga nagtapo sa House of Representatives to, nagkasiling, ay nano ka, SP? Nagabalos ka? Nagabalos ka sa kay House Speaker Romualdez? Nga delayed gen pa sang articles of impeachment, tapos, no, subong ginapa-delayed mo nga ang pag-convince ng Senado as impeachment court. Dito na piko na to sa Escudero, subong nag-intra pagid ang mga UP professors. No, nga mambal nga siya, pwede makabudaya ka sesyon, no? Kaya ang sesyon ko nabawa, kay June 2 to tani makonvene mo, no? Kag mag-set sa rules of impeachment. Pero patigunon sa June 11, ang basa yung mga UP professors may interview kay ina, kay because nga hambal ni Tolentino, majority floor leader, nga kapos sa oras hindi ni matapos, no? Kag hindi na pwede matransfer by the next Congress, no? So, kung matabo, sa didiri makabanan, ang kwan sini functionally dismiss, no, ang impeachment mamando to yung UP professor to nga hambal niya nga nyati kung ang sesyon nila sugod alas 2 nyati anong otsimpo nyo sa aga, no, pwede makasesyon na sa aga para no tigwa sila karon na papap. Kag ang mga UP professor sa gaintraman sa obligasyon kag sa trabaho sang Senado, okay mala na nga magatag ka komento, pero kung hindi mo magtudlo, no, sa mga obligasyon kay kanya-kanya ni kabalo ni may mga Senate rules kita, no, nga dapat amo lang ng ila sesyon masugod. Kung may impeachment trial amo lagi na pila na ka impeachment trial naglabay diri, no, nga tag alas 2 hapon sila gasugod sa impeachment trial. Di sino ka mo abing matudlo na sa ila, no, sige, depende na sa pasyon sa mga senador. Kung majority, no, magboto pabor, nga i-impeach si Sara, impeach, no, pati gaynon ang trial. Tirespetuhon ta na. Kung majority, magambal, nga i-dismiss, no, impeachment case because kadamo kita sa mga problema. Kaya mo rin hambal ka na batian ko sa pila ka maordenaryo nga tawo, ko mapahalin maging si Sara sa pagka vice presidente, sino makabenepisyo. No, una, ang kontra niya sa politika. No? Generasyon Manila, una, kuno ang mga pumulo yung Pilipinhon. No? Pero how many percent sinadara ang kakalipay, no? Kapilion nga magtutok sa pagatag sa mga serbisyo agud nga masalbar kag solusyonan. Ang aton sini nga mga problema diri sa bahin sa pungsod Pilipinas. No? Kung ma-impeach ang vice presidente Palens Pisto, may hindi na pwede kapadalagan. No? Sa bisan ang posisyon, any elected o appointed positions, sino makabenepisyo? No? Ama kontras politika niya kaya hambal ko gani, hindi niya pag-irason ang pumulong Pilipinhon. Inyo na iya personal guilt sa bisan sinola nga Duterte, even Baste, no, Pulong Duterte, Sara Duterte, kag Rodrigo Duterte. Na priso na digong, pero may ara pagit Duterte nga gusto nila lagson.
No? Ti niya hindi niya kausa sang pumulong Pilipinhon. Nagapakita sa survey, sa trust o kung pagsalig sang tawo, number 1 Japons digong, number 2 si Sara. Contrast ang paghahambalan, public trust. Sang pumulong Pilipinhon. Ti amo na siya. Ti kon tal si Sara, kabalo naman kita, ititaway na sila iligwan ang dalan na kunano da kay kumbaga tunok na guro sa ila si Sara. Ti ko ako ni Kisaran, inalang ko yung padagan presidente magamuni. No? Bala ka mo da. Kung hindi man sa Memphis, bala ka mo da. No? Ti ka mo da padagan, mo mula na purpose nyo, di mo mapadagan Judicial process nga ginatawag. Kung political process, hindi na judicial process. Balikan ko to ang bago gaina, kay ti political process in the sense bisa nano panada. No? Kama pagpresenta sa confidential fund, dodowa pa ni sila nga makapresentar madamong ebidensya ni. Kaya actually, na-clarify na ini, no? Sabahin sang aton sila makabarang ka Commission on Audit. Di ano ba lang mapagsulundan da sa Commission on Audit tao? Di ba? So tanan na da binutig man guro? No? So tanan na da areglar man guro? Nga subong pa lang kita, nga sa kadugay-dugay na ina nga ginapanghimo da. Sa pila ka mga politiko naton. Every agency may mga confidential fund, ti pabayan talang to. Kaya kung hindi man to sila sa gabal sa political career naton, hindi man to sila sa gabal para sa 2028, bayan ta na lang to sila iya. Hindi to yung public funds ang gigamit. No? So kako sa inyo, kung transparency, gid man ang pangita nyo da. Like sa House of Representatives. No? So, ikuan nyo dai. No? I-vote out ninyo nga tanan nga agency sa gobyerno imbestigahan sa mga confidential funds nga ina. Not a single one. Kaya ti, kabalo naman kita, political interest na nagapingababaw diri. Ti, masala taman na bla. No? Ti, galing kay subong nga sitwasyon, simpo niya nga ti, lagson man ang mga Duterte. No? Kaysa ang time nga nagpungko, ang mga Duterte halaway man untat, no? Nga tirada kapag panglaga sa kontras politika. Hindi mo na, no? Hindi taman na mabasol. Kaya ti gabas lanay sila mo, no? Ti matapos ng term ni Marcos, I doubt kung ano man ang kapalaran sa niya. Sadya man no? So siguraduhon lang, no? Nga ti impeach ang vice presidente kung hindi gani, no? Ma-impeach si Sara, sunod si Baste, sunod si Pulong, ubos ni sila daw. Amo nang akon nga kwan, no, nga pananawan. Pero daw budayan sila di subong kahit palaban ng babae nga vice presidente ni. Kasi kung diri sila mapalso ni. Sige, no, hindi. Ang aton sila, no, fair lang kita, no. So kung may obligasyon kag obra, no, kag mandato sa konstitusyon ng Senado, ila man na iya. Di aton diri kita iya, so aton mabantay naman kita iya. No, kay ti lain na iya nga tuduan mo sila mo, no, sa ila duty. Nga mambal kaya nga ti alas 2 masugod. Pwede man na masugod sa sagaw, man sa sagaw. Ay, may mga obligasyon pa na sila iya. Hindi niya pareho sa mga professor nga matiner nga makadto sa mga eskwelahan, no? Sulod ka mo na sugod mo trabaho sa alas 5 sa hapon. Tingilay ang sesyon na nila kalabot patag alas 10 ang gabi. Sugod alas 2. Itudloan mo ni mo iya, no? So ti mo ni karon basi maglain pagid bala, no? Kag hinabuyanay na lang kita sang lunang di isa-isa sa aton. Because kati ginaintrahan na naton ang ila trabaho. Ambal ko ya gani, ila na trabaho pa ba ida sila. Kung ano man ang maging desisyon nila, ate, may eleksyon pa man sa 2028. Desisyonan tayo, kaya hindi mo na sila guro na mga kwana, no? Mga mangga or mango, no? Nga hambalon nga ti, madesisyon na mo lang ni, nga waay makabanan sang kwan, no? Waay sang santo sa aton siri, ang nakabase sa konstitusyon. Ito yung ginapang site ni Senator Rizal Tiberos, no? Na ma-impeachment kung kay Trump, kay Kwan, no? Ti si Trump to last time. Ara ya majority, no, sang Senado ti pila to 67 ka senador ang nabilin, no, nga ma-process sa impeachment ti dayon gid no, ti aton di 12 ti paano kita ka majority sang 12, no,
12 plus 1 is majority na, 13. Okay, 12 para elect within 3 years. Ama pa, elect 12 sa tatlong tuig. Pagkasunod ka tuig, tatlong tuig, 12 naman. Di paano kita ka majority dira? No? So, why kita quorum? Namo na, ang kwanto ya, ang Amerika, may isa kagatos ka mga senador. 68 ang bilin, ang 37, namo na yung nagapa, 68 at 32, amo na yung nagapapili. No? Di may 67 nga bilin. Di majority to sa 100. 50 ka estado. May tagduha ka senador kada estado. No? So dira makita naton, no, majority sila tinasway na panayon to. Ti aton paano ka kakuan sa majority sa quorum? Kay 12 lang kay dapat 24 senador ta. 12 kung 13 kita ti may quorum. Di ba? So pwede gid. Pero galing kay hindi, pwede kay 12 lang. Amo na. No, kag ang konstitusyon niya sa Amerika lain ay kumparar sa Pilipinas. Although may pattern lang kita dira. Sige, tay klaro na tada 28 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa aga. Diri man sabay sa ato sa pagpalagad pila pagika mabalita kag impormasyon naton. May kompota duga-duga Attorney Jomax Ortiz. Istoryahan ta to No, ang ining application sa temporary release, no? Asang kampo ni former President Rodrigo Duterte, no? Kag santo sa pagsulundan sang Dutch law. Ang ining utok ko no ni Harry Roque or ginpinsar ni Harry Roque nga ma-file sila application for temporary release no sa Dutch law. Ti isa ka international lawyer ni si Roque no kag ti isa ka prosecutor no sa International Criminal Court. Sa ibalaon tani karon, ano ang reaksyon sa ni Attorney Jomax Ortiz? Kabala pwede ini, no? Ang ining application sang temporary release, no? Kag Dutch law ang ila sinig insight dire. Kag of course, ti istoryahan taman, no? Ang ining pag-sanction sang Amerika, no? Sa bahin sang apat ka mga judges sang International Criminal Court o kon ICC, no? So, apat gito ka ba judges, ini kabagdanan sa pag-issue sang arrest warrant para kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Si Russian President Vladimir Putin may arrest warrant man sa ICC, no? Nga crime against humanity, no? Mga gyera, no? Invasion nga ginapatigan dito sa Ukraine nga ti kadamo man sa managkalabatay man, no? So, ining mga judge, no? Gidesignate sa Washington sa didre makabanan si Sani Balungi, Bosa sang Uganda, Los de Carmen Ibanez sa Caranza sang Peru, Rain Adelaide Sophie Alipinag Ganso sang Binen, kag BT Holler sang Slovenia. Di balaon sinaton kay ang Amerika, di ba ang Amerika daw nagwa naman sa jurisdiction sa International Criminal Court. So how come no nga nagsanction sila? Kay it's because ngati pati tong mga soldado no sang Amerika nga mong nagparticipate sa diri makabanan sa bahin sang sining pagluntad sang inaway man no ngati ato dito war and crimes or war crimes sang US troops sa Afghanistan. Amo ni marason ko anda dala diri o ko nag-react si US President Donald Trump. Sige, 30 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa aga. Iban pa yung mabalita karon, istoryahan nato, no? Basi makalabot kita sa ato sa Madiped officials diri sa Bacolod City regarding sa bahin sa sining plano kay si Senator Jingo Estrada no nagpahayag ya makabaran no nga daw plano nga idulao na lang no ang ining K-12 program no sang gobyerno sa pungsod Pilipinas. Pagpatuman sa K-12 program ko sa bagay daw ay man gani pulos nito no kay nga matapos ang mga estudyante sa senior high school. So una grabe gid ni ang pagpatuman naton way back sa Aquino administration. Yan okay gid na no kay nga pag graduate mo senior high school to may certificate ka na from TESDA, pwede ka na kapag-obra-obra bisan diin. So madasig ko nang imo sa ning employment diri no ti daw ay man miura daw ay man tupa kay pagtapos mo ya senior high school subong to
No, iban tang mga estudyante kay eskwela man college sa gusto ko gidya, no? Nga makangkon sang degree course, no? Hindi lang silang certificate, tiway ba na? No? Kailangan gidya yato kung may diploma kaya sa 4 degree holder kaya no. No, nga madala mo bla kag imo weapon na iya, no, para mahapos sa pagpangita mo sang trabaho. Tiway man tiaw. Oh, pila na ka porsyento subong, pila na ka gatos ka libo. No, ang mga estudyante nga nag-graduate nga certificate lang uyat nila nag-ulubra nagalibantar ng mayong pangabuhi. No, wala man kita sa may batias na. Oh, di mayo na ladulao na, no? Grade 1 to 6, kinder to grade 6. Oh, first year high school to fourth year high school, tapos fourth year high school, eskwela, college. Hindi ko dito ka normal lang. Oh, no? Saan ka kita kapag palawig sa ngaton sa kung sa edukasyon ang mga subject, nagasirirampaw pa. No? Sa 16 ka subject, ano mo na kato? Paano mo na tunaan to? No? Sa 16 ka subject, no? Ti daw na marabinta man ang utok ta sa magamuna. No? Nga ti yawan kaya mo, no? Dumduma na nagatuon ka to sa science tapos gali ang ginatunan mo ito araling panlipunan. Ang ginasapat mo to sa araling panlipunan, science, no? Okay na kung mathematics kay plus minus na. Oh, pero ti ano kung may addition, may multiplication, may division pagid, no? May mga cosine pagid, no tinaglain pagid ang ulo ta. Oh, ang resulta basi mo binunuang ang estudyante ta. Actually do ganun yung proposal sang secretary pa ang vice presidente ginaplano na ni, no? Nga ti panubuan mo, no? Hindi lang mag K-12, mag K-10 na tayo mo. No, miniwan nga senior high school, no? Kag junior high school. No, wala na. Oh, kay may eskwela man Japon college majority sa mga graduates, no, naga-eskwela Japon sa kolehiyo. Sige. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Direct Time 34 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa agali. Ug bitaw kay Attorney Joe Max Ortiz. Pagahan naton ini, no, kay ining sabahin bala sang kwan, no, pag sanction unahon na to guro pa explain diri, no, kay Attorney Joe Max Ortiz ang pag-sanction sang aton sa diri makabanan o sang pungsod Amerika, no, sang 4 ka mga judges. So isa diri sa mga judges, no, nagatindog pa karon nga judge sa bahin sang kaso against sa former President Rodrigo Duterte nga crime against humanity. Oh, so anong epekto ay hands ni? Oh, so kag ti magsiling ka sanction ano may penalidad? Ti ano mapauntat ning ila sa trabaho? No, akuan sila suspender sila na, no, sa ila sa trabaho, no, because ang siring sanction sa Amerika. Una man gayong payag sa liga ni Trump nga untaton ang monetary aid sang Amerika sa International Criminal Court. Ano man lang abining ICC ni, although sigahom naton daya ang aton nga tawhanon nga kinamatarong dapat mangibabaw gid, no, ang aton sa tawhanon nga kinamatarong, no, so okay man na para ma-uplift naton ang rights ta, no, not just because gati ang value sa aton sa kabuhi daw manok lang ihawon mo lang ya pagkatapos wala na, okay man na, no, so hindi lang sa war on drugs but ini magyera karon nga nagaluntad, no, sa bahin sang pila ka lugar, naton invasion sa pila ka pungsod. Tip man ko taga sa ICC tabi sudlan nyo tubing North Korea be, no, although hindi man na member pero dapat i-apply tayo na, no, not just because sa member kay sa Japon pareho man na Japon, no, may violation man Japon sa human rights, no, sa kinamatarong sa isa kag isa mayo matong North Korea disiplinado manaw. Why sa isang maghimo kaisog mahimo nga sagsala to? Kita nyo? Kung ma-apply ni mong tuntuo di disiplina, hadlok tanan mo. Pero nasa war on drugs, may natahap man to, may nag-alalyak man to, may nagkalamatay man to. No, kama drug lords. Pero natahap sila. Subong balik naman, tawhay naman mo. No, kagalog naman ang sitwasyon. Attorney, mayong aga, live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Good morning, Bombo Pons.
sa aton nga maukol ng tagpalamati sang Bongbong Mayakaga. Alright. So, estudyante na siguro, no? Ang jurisdiction sa Amerika sa International Criminal Court, ini may kantara attorney sa pagsangson sa isang apat ka mga judges, no? Sa ICC, no? Sa wala ginaluman, retaliation ito isa isuwan sa tribunal sa isa ka arrest warrant kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu kag isa ka pasisisyon lang bukas ang isa ka kaso na toy sa ginagawa war crimes, no, sa US troops dito sa bahin sa Afghanistan. So ano kabugat abili ko na taon naton ang sanksyon ni US President Donald Trump sa ICC judges. Una gid mo Pons, kung tanan mo gid, wala man na jurisdiction gid ang Amerika sa ICC. Pero financially supportive binaya ang pungsod Amerika. No, kay iti global power siya mo. Siyempre, kung ano nagakalatabo dira sa ICC da, kay hindi man siya member sang Rome Statute, pero sa gihapon maka-sanction siya. Magabat nga sanction, why man nagasilinga suspended ang apat ka huwes. Kundi nga sanction lang sila. But silingon, kung may mga benepisyo sila coming from the United States of America, withdraw na nila. Daw, ang equivalent sa sina is economic embargo. For example, ang Amerika nag-imponer economic embargo against sa Russia tungod sa hindi pag-upod ni Putin na despite sang the request sang US government for a ceasefire, hindi siya magpati. So that will be an economic embargo. Now, ang ini naman kung mga kalyado sang Amerika ang Israel, ang ICC nag-issue against kay Netanyahu sang warrant of arrest, no? In fact, may warrant of arrest magani si Putin. No. Pero the question is, kung sitting president, you cannot impose that on a sitting president. In the same way, nga ang warrant of arrest during the time of Digong mapaimponer mo RSS poder, of course the answer is no. Okay? So, buwan na lang papel na lang inayang nga makakuno, may issue ka sa warrant of arrest. The question is the implementation of the warrant of arrest, kaya hindi mo man siya ma-implementar. Hindi gani ka implementar kay Bato de la Rosa. Although kabalo naman tatanan nga may warrant of arrest man sa ICC, but you impose kay mapa-implement mo kay Bato de la Rosa, it takes time. Kung implement mo naman kay Bongo, ma-arrest mo si Bongo, the answer is no. Kay sitting senator siya. Now, in the same way, nga si Putin, kag si Netanyahu, although na may warrant of arrest ang ICC issue, you cannot implement that. Kay sitting president sila. So, ang ini ang Amerika, in order nga maghatag sang simpatiya o pagkaalyado dira sa Israel, kaya mo naman lang na ang nabilin nga kalyado sang Amerika, di nagsanksyon siya sa apat ka huwes. But silingon, part of the benefits ang ini nga mga huwes, base hindi ihatag sang Amerika, kaya ang Amerika is supportive amon ni siyang dako nga hatag sa financial dira sa ICC, although hindi siya member state sang Rome Statute. Bombo. Okay, so wala epekto, no? Amo nang klaro dira, attorney. Ang epekto is financial, but never in the composition ka jurisdiction. Kaso yan sa former president. Why siya da? Why siya da? Unless of course may mga misdemeanor kasubong sang kay Attorney Kaufman, ngati hindi na siya pwede da kaupon sa prosecution. Pero hindi naman ang judges siya, just the same ang komposisyon, ang mo man nagyapon, kaya hindi man na sila suspended. No? Kundi sanction lang na ya, kung ano man ang sanction implementarya sa Amerika, it does not go deeper nga ang composition sa ICC will be affected. Bumbo Pons? Okay. No, so dako guro no ang ginatag da nga financial aid sa Amerika sa ICC, no? Aperte na ya Bumbo Pons ang Amerika. Imaginin mo dira sa away sa Ukraine, ang NATO na gid nga sobra na sila 30 ka mga pungsod sa Europa, mas dako pa yung Amerika, 80% ya alin sa Amerika. That is why si Donald Trump has been or had been criticizing sa kay Joe Biden, because during the time of Biden, practically ang nagasuporta sa Ukraine sa tungaway ang Amerika na gid lang. Ang ibanda nagabulig man, pero 20 to 30% ya ang iya sa Europa. Ang Amerika ya
nga hindi membro nga kuan nga ari diya sa Piakya sa Atlante sa Piakya siya nga bahin sa aton kalibutan, amo pa yang dako nga hatag diya sa Ukraine. In the same way, nga ang tuyo sa ICC, international community agod nga wala sa mga abusar nga mga diktador o mga tao sa ibang kalibutan, amo na ang Amerika is supportive financially sa amo nga ginatawag nga Rome Statute, Bombo Pons. Okay. Wala na galing ang problema, no? Kay may standing warrant of arrest kay Putin and at the same time sa kay Netanyahu, but hindi niya madakom no because kati ara pa sila sa pwesto, no, attorney? Yes, amo na. Inaya pa kitang gilas na lang na yang ICC, but in reality hindi ka implementar. In the same way, nga konsidere si President Digong, kung wala man siguro ginupdan ni Bongbong Marcos, wala na maristo si Digong. That is why, how can you, for example, implement sang warrant of arrest? Hindi ka kasulod ka sa Israel, hindi ka kasulod sa Russia, pa-implementar mo ang warrant of arrest. Bisan si Sinwar, kagatong isang napatay man gani, may warrant of arrest man to, kay ang ginisyo nga warrant of arrest sang ICC, hindi lang niya kay mismo kay Netanyahu. At the same time, sa mga kontrato sa Hamas, kag sa Hezbollah, ginisyuhan mga warrant of arrest. Can you implement that order of the ICC? Of course, for practical purposes, the answer is no, Bombo Pons. Alright, so at least klaro dira, no? Anyway, balo naman ta, no? Ang ICC, mahulat man lang niya sa tiyempo, no? So sa kun sano, kay ang warrant niya, why man expiration, bla? Kag wala na siya Bombo Pons, ang pulis nga yung nga gina-implementing police, wala na siya. Dependente siya sa Interpol, request ng Interpol. O may ara da bala police sa ICC. Wala na siya sang police, wala siya sang implementing arm ang ginatawag ICC. Gahulatan siya sang kooperasyon man sang iban nga mga pungsod at the same time sang Interpol. Without the Interpol, paano siya naka-aresto to sa kay Presidente Digong? Kung in the first place, wala magkooperar ang aton nga gobyerno, ang aton, that's why nga si Amy Marcos kani nag-question na ina nga illegal ang pag-aresto ni President Digong because nag-upod ang aton nga gobyerno, sila ni Torre mo mismo nagpa-implementar. Okay? Pero sa pagpa-implementar ni Torre, ara of course ara na da ang ICC nga representatives kag with the cooperation of the Interpol. Bombo Pons. Okay, sige mo na ng aton point ra, no? Nga tiway magla-epekto na sa investigation sa kaso sa former president. On the other hand, attorney, sa ilo kita, kay do may mga tikang subong, no? Ang interim release dugay na ning ang issue nga ginasundan naton, but ini do bag-o ni kay utok kuno ini ni anay presidential spokesperson Harry Roque, Tony Harry Roque kag gisaman ka prosecutor dira sa bahin sang or lawyer, no, sa ICC. So in a comment, that's law ang gamiton nila for interim release sa former president. You go back to history, Bombo Pons. Sino bala nga mga leader sang una dira, especially sa African countries kay damo gidaya ang ginpang-aresto man sang ICC. May ginatawag bala nga temporary release? The answer is no, wala. Okay. So in short, paano mo na karon man pa-implementar nga in the past bag-o lang niya si Digong, ato yan nagliligad, wala man sa ginatawag nga temporary release. That is why, ang proceedings dira sa ICC, nagalabot balo ka tuig. So in the meantime, balo ka tuig man ang priso sini nga mga leaders ang nagkalain-lain nga nasyon dira sa Africa. Di, wala man to sang temporary release sa Bombo Pons. Paano karon ma-apply mo na kay President Digong, Bombo Pons? Hindi sila do kabugat klaron sa ilang nga makakuha sang interim release. Natural na Bombo Pons, you exhaust all remedies nga possible. Pwede yan mabalik diri sa pungsod Pilipinas. So hindi naman sila mabasol kanday ato ni Roque nga maghimo sang tanang tikang para maproteksyonan si President Digong. But the question is, ini bala madayon ang iyang temporary release? Tungod ginasite nila ang dahig laws dira sa kay sa aton impeachment proceedings divided man ta legal. Ang iba nagasiling may crossover o kung may carry over sang halin sa 19th Congress to 20th Congress ang impeachment proceedings. Ang iba niya tunga sa grupo, no, nagasiling man nga hindi pwede bisan si attorney makalintal gani nga bantog ning abogado.
nagasilinggit nga hindi ka naka-carry over Senada, kailain ka Kongreso. Pero divided ang opinion. Ang legal nga opinion pinaka-recent is 100 ka professors dira sa UP, mga abogado, nagpirma gid. You're violating already the Constitution kung hindi mo niya pagdayunon ng impeachment trial because ang legislation lain man na iya sa korte nga natawag. Meaning, with the dissolution of the 19th Congress, all laws nga ipasa nila, mga legislative agenda, will all be terminated. Hindi mo siya mag-carry over. However, si Christian Monson nga isa sa framers ng 1987 Constitution, nagpatag man nga insofar as the impeachment court is concerned, there is no carry over. There is no namin ko nga pwede na iya nga lang tato sa kadigong. Okay. Anyway, wala na, no? So ilan man na prerogative to. Kay there's no harm in trying man siguro, no? Ang pagpati nila dire attorney sa part man niya sa kampo ni Duterte. Yes, kay base pa lang. Pero the question is kung bala posible ini, it remains to be seen, Bombo Pons. Okay, sige. So salamat kay attorney. Good morning. Thank you kag sa tanan mayong aga. Regarding sa bansang sining mga kaso dito sa bansang ICC kontra International Criminal Court. Ang isa sa apat ka madjas ang dala to sa sanctions sang Amerika, no, ay maniya siling may aragid epekto, no, sa investigasyon investigasyon sa kaso sa former president. Kaysa to ka judge to nagauyat mo, no, kag may participation sa crimes against humanity against sa kay former president Rodrigo Duterte. At the same time, tining application for interim release using Dutch law, di ila man na iya, no, nga prerogative ang attorney, pero ginasite niya lang, siling niya, ti na mo damo man na ginapang preso, daw, ay man niya, ti basi kung malay natin, no? Ang iba to ya, basi wala iya nag-try sina. Kaya daw ay magituod, no? Sa medyo, magsiling ka priso ka na lang para sa ilang nga paminsaron to mo, no? When there's a law, there's a remedy. Ang ginambalta. Ila man na iya, no? So lang taon nato ni, base pa man lang paboran sila, kung hindi, ito ay Japon mo. So kay sa tinaga ko nga, there's no harm in trying. 49 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa aga. Di naman sa ato sa nga pagpalagad sa vice ato sa nga palatuntunan. Mag-ata kita na sa pirakang papanumdo, pabalik naton, no? Dugang may isos kag tupiko. Ato sa nga pag-estoryahan pagkatapos, kidamang sari. Stand by. Ang aluman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners, kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandan soy bayaan,
ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon SCS sa tong golden age sang Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa tong 2013, kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects, tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang.
Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yala sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Wala labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education na para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan. Ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani, hindi dapat nga pahulaton ini. Sa
isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo, kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini klase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production, kaya ginangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsuran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibal-bala ka mo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausan man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sa biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay